Malora soifua tala flava sa whapupongo telefou le radio Samoa le nega sa whareile. O leo wa whamauria mai le so wa whataunu rawa o swa inga Rusia ia Ukraine, e to Italia ne aire o swa inga talua ia Ukraine na whaanangai nai, ne tele wana baale le tau i Rusia. Wamtaranga lau le swa inga le pe on whamauria mai le fosi ia Ukraine, wa whaonga ai e Rusia missiles, po au penga whatontonu alualu mamao, ma ua leilonga sei tu e alua tuai rea o swa inga e pe ona ta ue le CNN. Wari putia le whaalea ngai no whale i Kiev, ngau tau tali tari atu e Ukraine le malosi o reo swainga. Watua ia foira Ukraine Rusia, i le a awhia tuai manofuanga e au mawaitangata po residential areas ia lato o swainga. Wai mai le CNN o loo whaawau peo swainga a o tāria seisi ripoti la tamai i le amata upo. I Amerika o loo tuluturi roa lawa e nisi, le mata upo Trump ma le ri au pito mau oa le larolangi o Elon Musk, le wari patia mai le BBC le so wa wha mata ue Trump, whai ngā pisi nisi a Musk, ma le whai ngā malo, le o loo ta ua loo fesoso ani tele ilana porkalame le SpaceX. Sau no Trump, o le awala whai ngō fie wha sao ai tupe le tunu u mai le budget po le tala wha tau le tupe, o le wha le au ngā lo kon karate Elon Musk i le malo. Awa tā ue le ripoti se whamtaranga le ripidionea, wa wala awai wa tatau na mōria Trump i le tū la whono. Ai mai se foi pe a whai ai awe se tupe lo soso ni atu i ana company, le ua whaelo e Musk o lo wha moe moe Amerika i ana waalele, e whi awe i eire au su e de vāni monimo. Tā ue le ripoti o se whi ese inga nā fua mai rawa le company ta vale a Musk le Tesla, le ei o nā awhianga i nisi o whetuna inga e whaatatau i la whonga tatongi. Pai lo fina ngalo nisi, o le au mātau, le ala ua a matau na diari whaalawa i tele, le ese senga o fina ngalo le li presidente o le malo tele, ma le tangatau pito mau o le rarolangi sa tutu whaatasi, i le taimi le whai ngā pālota le tunu. Ma o tau wadi alia e ai maisi mata upu, whaatatau lawa le toa lua lea, ia atono le atau manino le rumanai pe a whai o le a whaawau peona whaatateleina, le mata upu o Trump, ma Elon Musk. I Mongolia, wa iei seisi mata upu tau polokiki ua o fia ai le pāremia o le atunuu, wa i wai ina fola mai le vai aso neilo na wha maa vai ma le tofi, i le mai o le rua vai aso o whaia pea solo te e whaasanga i a teia mono na ainga. Tā ua le CNN, wo o i tupulanga talavou o le atunuu wanga i ana i le ala tele, wha i loa le te e ma wala au le pāremia o te tau na laa ese ma le tofi. Wha i loa na mafua solo te e ono li whamtaranga sa whaia lunga le social media, maniata fo i wha tau rea tari o le pāremia e ruasul tolu sanga, na wha alaurona na wha mau ilunga o le social media, malana paanga, ma lipoti ai le wha o ngai o wha adele helikopta e whe awe i ei tangata na awai, wha ariari ai ma ato ma mama taunga tā, ia mai wai na whesiringia le to o tele po o whesa wai le mauta mau a inga, a olo o sira fia uma le to o tele le pāremia lea i le teimi o lana campaign, sa ia tā uai o ia e le mai se a inga e tele ni tupe. Wātiri le fia tangata o no loo whea ngai rea tunu ma le taunga tau le soifuanga, ma le ititi o tupe maua, a o leo loo whaariari solo le soolonga le rei o le soifuanga o le ainga o le pāremia. Solo te na whaia to o tele na awa iai ma wai na whaeroa mai le so, wha ma vaenga le pāremia o Oyan Erden. I vanu atu, o le whaiunga le whainga malo, e toi apiri le whaiunga le whamsinonga maulunga, whaatatau le whaatu la whanuina o le solo te sa whaia onga i le atunu atoa, wataria le leie le uni o whaia onga. O le whaiunga le whamsinonga, o whaalea onga ai le whaiunga le komisi o unangatau whaia onga le Teaching Service Commission, e whaamuta le tu maunga luenga le sidia le ono se lau whaia onga, na awai le solo te na whaia le asotolu se fulu o mea le tausanga nei. Pai mai le whamsinonga, o le solo te na whaia na amata mai lava ia uni o le tausanga taluai, o lo o ngatasi lava ma le tūla whono. Whai loa isa finangalo le whailau tusi le uni a whaia o Vanuatu o Jonathan Iona i le Radio New Zealand, e whapeo le solo te e sa whaia whaasanga i tutongi, ma o se fulu walu tausanga le umi o le nei mata upu. Peita i lau leo o toi apiri le whai ngā malo le whai unga mai le whamsinonga, ma o whai loa i finangalo le to te leo mātua, e whai umi lava le mata upo le vanga lea ma le whamsinonga, au loo a fia lava tūlanga tawa o onga le whanau. O iei fo i li poti wa tā wai e uina wha o popo pēla o whai o whai a onga e awa yatu le whinau lea le uni,
E ui alo lapta I malo siana le malo I whaia o ngai le iau fia le sol te taluai. Ia awa nei awa I fua iai. Ma le tala muli mai New Zealand wa lama whaai ule whaamana tuina o le vaiaso le ngangana Samoa I le atunuu, ma wa whaai longa ina fo I le toa tele mai isi vaenga o le rarolangi. O le tausanga nei malo na autu ia malu lau sa folau I langi maa. Na whaata manina o le komite o le vaiaso le ngangana Samoa I se maa e folau, a ua mai ata pena le lei ma sauni e fo I moni whaingata e ono whea ngai le whainga malanga. O se vaiaso e whailonga I tausanga te tasi mai o mai le tausanga rei, wa mai ta wina le ese o tanga mga yoinga o whaatino tangata Samoa e whaamana tuai ma whaata aua lea vaiaso whaapitoa. I runga le social media wa vaia le tau mawhai o nisi longa I ta longa o whaafiafianga e mai se a o onga, whaaleo ni upu Samoa e ta ua ma whao ngā iaso te tasi e whaamana tuai le ta ua tele o le ngangana Samoa e le ngata I Samoa o New Zealand a so se vaenga lava le larangi. O nisi a onga e mai se New Zealand wa whaatino ai le ngā se senga o tau mawha Samoa e mai se le awe le whaata ua I le tautala I le ngangana Samoa mo le vaiaso atoa. O se tasfoi tamari I Samoa ua I loa lo na au nanga tau whaia onga e mai se fo I le ngangana tau wānuu pereni se tapu si tangata na whaalauloa na tusi mo tamaiti I le ngangana Samoa whaapele whaapertania le tusi mo whaingoa ala ngā upu wha Samoa ma winga mo tamaiti. O le whaiunga le nao talafo o le radio Samoa le nei fo I vaiaso fo lau watu I langi mai le whaiunga o le vaiaso wha soifuia manuia fuafuanga o te toe o le nei a. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, o le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars, umalole keisi le Omega Cars. Wana ole fitu moana a onga amata po le moana stars ECE le a onga Samoa I Manrewa. Toa tusi lua tasi tolu Weymouth Road I tuane ole ekalesia I whakasai Weymouth. Matou te tautua ma le whaamaoni mo le whanau. A wā le whaatau waina o le ngangana Samoa, anga nuu, whaasinomanga, ai mai se leo le whaakerisiano o alo ma whanau o le atunuu. E tolu sifulu I tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga manunga atu. Lua sifulu I tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga anga I lalo. E te pena le whetu moana le tio le tai au. Whapea le tio le awauli. Nappies ma wipes e mawafua. Whafsotai mai loa mo se avanoa o lo walo. I le olua tasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Ua na o le radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Samoa, le nuu o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o I lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia I ai. O solela, susulu mai, ma o manatua ai. La Samoa le nuu o te nofo ai. E wha pe whea na ngalo atu o I lewa ai. Samoa o le penina o te fia I ai. Hangi mai se matangi e momoli atu ai. Samoa
vai se matangi e momoli atu ai o ua lo fai la Samoa matalasi o aolelea fa solo solo la poia o la paolo luna sami i la pe asulungia ele basina pe fa a prefer nangalo atu oia inta Samoa ole penina ole vasa Pacifica Angi vai se matangi se momoli atu ai lo ua lo fai lau Samoa matalasi Angi vai se matangi Ia, talofa lava le pa ia mawalunga o le whaafonga tāpuai mai se fo i o lau sila mai moa i so se tafa o le rarulangi o le o atu i aile malosi o le au nanga ma le tautua a le siufonga o Samoa le whaapoponga fo i o le neipor kalabe o le Gagaifo Faiva o le atu nuu ia mata walunga atu ai fo i ma le au nanga ia ma le tautua a le tofa ia fonga bua ia po le ftelenga fo i ia se umanu Francis Ione talo soifua le vai o sofou toi fo i mai le tamaloa ia e fa au le na au nanga le na tautua e ui na lolo wa ia fa fotu le potu fa sa le lau nei ia on o le palosi ti munga ma le matangi fo ia upu le tunu ue fai ia ua whapopo ni aso ua. Ia ele tu uai i aso fo lau. Pe kimu pe la, pe makangi, pe mafui pe ole maunga mu. E o mai lava, e whaile ngā luenga. Langa o le tāpua i le atunu umanofo wha tali mai. So le, o la mo lua leo mai e whaile kako porka lamne. Ia le nā. Whatalofa ia te oe mo folo fatu. Al fa mo sa mo le tai au ina ua la usu le atu ai nga ele la o e faiva o le tapua i maota malawa ma pole fala ma se ele matila ia mai la to e faiva ese o le ngata i fale o faiva le batetea ia fa pena fo i faiva o le tu sivi ia po o faiva fo i o tu havao ma lo le pale ma lo fo i nga lulue ma lo le fa malosi ma lo le whaatotoa, ia ele ngata i lea. Ia ole lava papale ma le onsai. Whawatei lea tua, o lea ua te mailu tau soifua, ia ma se malosi fo i o au na nei, ia ua tātou wheinoa, ia ima lau lua whasina whai i lu mo le nu ua ele o tu o le nu. Whabui moe, ia sa manuia mea uma, ia mai se fo i ua tūlalata ele manaba o ngā ruenga, o leo ua se fulu minute ua te ai nei ia le itu lai wha. Ia leo whai ua whatasi mai, ia la umalo wha alorungia, le uso pele mai atu o na taurangi, le sunga le li malu o le malo, le satini, le sunga atu manu vao, siki a siu. Ile poro kalabe masani, o oe malau sori kula fongo. A wala mea le o na whai mele tu la fono. Ia pui a mai ia tangata i lou leanga. Ia ma pui a i fo i ma oe la tau ia. I le leanga o me whai a istangata i ate oe. Se teimi whatalo whatu fo i la ia lea. I le fionga i le li malu o le malo le li satini. Lea ua masani ai ia i tātou. Ia i lana fo i por kalame. Ia ma vea fo i on se ta iala. Ta iala le lei mo i tātou. Uma, ia, atalofa i le tawhatolu o le pa ia lasi o le vāna nofo Samoa. Pa ia fo i mamamalu wha le malo, pa ia mamamalu wha le atunu. Ia, a ia mawalunga se vi inga o le tua. E momoli e ana au na i whata whaitau langa i fia, ma le mamalu le ainga sa le vi, ma utou Faiva pa ia. Ia, whapena fwoi ona whatalo, whai ta mam tina mātua o le atunu,
tu sina e le mawhai o nā aluroa e a whe atu. Whaatalofa mo whalofa i a te oe ma whesiri atu. Ngā whai sau mea airinga i aso. Na usi tai tangata i e whai o lau toast ma lau i puti ma whainu au whala au. Wa ai ia tulango whala au. Ia sa o whala au. E rei lopo isi tangata i o tātou i e wawenga ma mai ma whiokia i o kakuanga. Al se o le teimi e ingua le whala au. Ma le se o le whala au e watu. Se whai whale se tō wanga le lei ta mamtina mātutua o le atunu. Malo ia i la tōlo whai o le ranga aluenga le lei. O le alo lofa ma tausi whale lei nei o tātou ta mamtina mātua. Ua nofa fale. Ia, i le awa tele ma le whaalolo. Ia, e whaatalo whaatuai la. Malo whaalolo ngia le pānga tō tino. A le i atau o savea le rua i ali i se yuli. Ia, whapea fōi i a le siufongo Samoa. I le tātou porokalame. O oe ma le tūlafono. Lau fionga le i malu o le malo. Lau fionga tūmalu bao. Ia, malo le soifo mwia. Whaatai wa whaamano mai lau taimi. Ia, wa tātou. Lau lua si le whai ai i seisi whaapopongo le porokalame o oe ma le tūlafono. Soifo mwia? Ia, soifo mwia nei tūla le fiafi lau fionga savea. Pula sunga fo ile ya taua ia pe fo ile pe la o tātou maafutanga tātou le tiore ne fiafi ia me se fo i tupu mai o le tātou tunu ona pa ia le atua so lava se fata faitaulanga ia me se fo i tātou pānga masani ele ngata New Zealand nei ia fa pe fo i tawhai fiona nei ke lope lo mome ia tātou whasanalonga nei tula le fiafi fa pe fo i tātou porkalame o i martula fono ias for ile o vai aso ti tas ia ta tonu le lo tomo le mafo fau ia Samoa se vai aso fia le tātou tino ia na lo wala tam ia le vinga mal whaaftai le atua ia fa pe atua i talofa lava e fia i au kanga kaloka ringi vai aso oi no i sa vea mal whaafunga le tino o le kulanga le wo iai musu ai luka se tātou tino na o whainga lava ia vo i le leo vaenga e whautua ina i le tino ia alo ia lava ila tolo finga luenga le ai a fa ia wo finga lo kai lo kavo so si sia ni que fa pengi si o le la wodi ia le ko lo ka ngalo ka o ia me au ngi fa se ia o kala la wodi ia ai sa si el tu la fono lo ka o ia me se be que ia foi de fa pesi o kala uranga fa ia tonu sa pisi fo ne va yaso e la fionga fa pe fo le ia la sero tātou tunu e wha maruru atu la tunu o le waku mai ar kako porkala mea sabe e maua fo i le kau wha furu la ki fo i le ia sa o kala fo i le sta mai te bia le na lo felo i se ma se manu o ia le wa pe si de mea paulo kanga kalo keilo e wha fonga la ku e ingu fala au i le ava maros o walangi whakai ka ia se si fale i nei tātou ta mantina matua e ngā se umangumai whaia are foi waka foi lo i malusu Ulo fo ie, ni kailo ie kere lo i la fionga peke mo ngase leo aso manudu. Ai, e makua fiki yo ole le se ma e pipi i mai. Ya, waka kaulanga nga suma ia le ko fa fonga mo boxinga nga vai la vai le. A ko ngwe mo vai de manu si o a. Wa u ba no foi atu ia. Yo, ola u mama titi. Si la so la ki. Ko va ia teitore o fit full lima to sango teito. A o maloki a le. Ai mo ai kai ko pa. Ya malol ga lu pa le. Tawa tai le ya so mai le tapol kalambe. Ia mo pele a ta so ta ia ma fa so i fo i le atu o le ngal ni por kalame e luava no tu atu tangata e yo na ma fa fonga fai va balela e mana o e fai se mele nga sistanga a o le ta fang watu ma le ta tu i malofie e to no fo i la lo mo to ma fo fa PSC mere o ke ma fo fo o le si fo ia nga ta por kalame o la na fo e tano ne fiafi e koi fa mangaku ia ki oi
mai mea ngai ke whai e se. Koe ka kai mai oi le mōne ala tu la fono. Nge ke ua e anu se ia ke ua wolo ka whafua se ia kuai oi. Ia la ke whakoi le ri e se mon. A ve se ia na mea malo ma fo fa. Malo fia tau I masui po le ai mea va pena. A fatu oi tangata ia fatu tu ele uita. Ele tangata e se o tangata lo na inga ma tangata le kalesia. Paulo kanga kai ai kud fo sia. Ja, ta ma dia tu le weekend ia ma le malolonga fo I le tofa ia fonga mua ia por telenga fo ia se manu ia malana o nanga fo I le atunu ia na mai lo vai aso ma tulanga sa e pisi ai fafta ole vai aso nei fai lava si pisi nei vai aso nisi fo fuanga sa fenga ia mal mtanga luenga nisi fo tanga ia le fo ina fai wina ana nei ile so ia tatu wa onga fo le fa le na yai e na yai ni so la to le na fa moni ne tatu su enga le na umman fa tino ina nei tai le la ta pena tu lo moni si o va enga o la sanga lo tutoi mo le fa ta pena le masa uni fa malanga tu Wellington o lo yai ni si o va enga tau na fa mali ina la va ye tatu no tatu process fo dia ai fa tele tu wa yu mal manui yesu enga sa fenga yai malo ma tam fa na fo tatu tu ne yaso la le tuinga fa numero na e tanga e lo sunga mai le tatu suma le fa le na su enia na to duele I manuia la tam fa ia ai le umamau ia ona oilo fo ile le matou tiro ai fo ile ia fufu fo ile ngana fufu fo I time what kele fo ngai uso e sa pisi ngadu le sile vai ngai sile ta u ai mal fa fonga le tunu ai mo lo le avano le it's tawa na e alu te yaso mo le ngai ni so so ni ya to alo ki le wa na matou tiro ma to e va ai le ni si o vai ngor so nga ia o la wone misi haleluya makalinga misi ia sisi la ia ai on the fafta le fa pe mutai and find to repeat to so nga luenga le lo matu fai le to a matalisia tato wa o you laile fer tato seminai la solua fai le tato so nga ulu fali ile asolimo you lai a matal tato wa o ya aguso ia le foi la to ya to ina yuso it's to no tato wa ngale male fa moi e su enga ya novema io non fa tapin nai ke lo o ke ango vema ko ila va saungi la va tapin e va tu fular fa malo ya inga fo ima matua ya ma wo fo ima pa anga ila to le na so so ni initial fa na ula tu le sa fa moni ine le so ya la tu so e martu pe no ta urte muso so lua o yula ili si tato seminai fa yele o le unitik ma le aso limo yula yola sto na ilea e fa yele tato so nga ulu fali e fa yele I Mount Smart Stadium bon malaita alole Mount Smart malaita alo tele al malaita alo rona lua le o ina le na fa ia tato so nga ulu fali e mata le fitu le tai hau e an hafu lale le avanu nei sabe mal fa fonga la tu ono lo fasito o tele o tatu tunu o so ona o ile tele o courses fo ia ma onga o lo o ina ia matata ia fa leo ai le so na nga o lo va yefso sani mala fo tu anga le tunu fa so tai mo mai ia e ma fa no fa ma mala ma fa matala ni si o va nga e ta una fa mali ai le I o tu ni si va nga le o la sanga o le avea ma matamitia o ngai nisi o wa kele wa o ngai te mine nei o la e la tu titali ni la tu le ni la sini fu I mana tua e ta ua le ia yo la sini luna lua wa lata ina o ile te me su ile le sini luna tu ai le faiala wa palai e se ta o vanga le a fai o ye nisi o nga fu ile le lo wa o nei ia mata upu fa le ile te mine nei ai lo ye se la sini o lo walo position lo ai ngola foto nga sai limo mo la se awai umala o ngale a lo kupe ai ke fiu e fakari e de ma fai ona e apalai tono ntanga lo ngale o lo no winga longo mai fai se tato fa tara no anga avatu ni foto anga wal tele ni si la to pe ka usanga le o ke lo ko am fai lo ona
ona au sia le whamariaina le vaenga le o le sini. Ma a pala i lo tonu tanga luenga le o le sila le o fautuanga. E tolu a ia onga whapitoa. Leo lo o whaia malango o ina tanga luenga le o le te wanga na wao te roi mangidi. O le MSL i manukau. Ia malatato Uniteki o i Mount Albert. Paua i o kose se to Carrington Road. O leo lo i aile lango. O lo i aifo i manutanga luenga lo e feso soani i ate o i tato koses nei. O ngisi lai kuaku. E le aila e le mawhaio no mātou whapea kua i koses ia. Paua i a koses le mātou te whautu ine la tunu. E o e whaatala noa. A whapea o le asa la tau whamtenanga. Tātou tū tala noa le. Maua se feso soani mo oi. I le la asanga e mu atu. Wai alu wau kupe isi koses. A le upumoni ia. E laki pe ke mpea e maua le to inga support po le to inga sosani le e maua mai koses i e tolu. O lo o sosani e ntanga luenga le. Mai, ele nata foi lai le nā lau e whionga re i sātini. A oi nei, o lo whasala lau wina au mai ia le whaalawi loa a ia fo ia onga. Te wanga o a te loa. Ia, whapena foi le MSL. Ia, ma le Polytech i Carrington i Mount Albert. Unitech, Ia, ta ua tele le vaenga le nā. Ia, ta se ea tu inisi o mata upu o umara ta pena ia lau whionga. O lo o wa ia se wha tuputupula i o le vaenga le telpeni o tātou taabali. O taabali fo i o lo tutu i mga ala, o taabali i tutonu o whanua fo i e lo i ingi pātu lou, ia o taabali fo i tutonu o taulanga whaatau. O lo wa ia te mine i le to telu i lato o lo tamwhai e whaaleanga i na taabali. E le whaaleanga i ngenga ui, o ia mine e ngā o ia taabali, e whaaleanga i na. Ono o iei mea tō tino lo lātou sa ilia vaenga mo o kūpe o mea whai ngā ruenga. E mese lawa i lātou le i olo o whai ngā ruenga lo kāmuta. O tō te leo i lātou ne olo o iei olo o tāket fo le po o tūri mata i eila au ngā oi. A wai te le i o mea whai ngā ruenga fo i em whiona lātou whaatau watulunga o le tātou marketplace o Facebook. O le si vaenga i o nisio i lātou olo i olo o te tonu o lātou tā vale. O le olo tale pe ina i lātou ni kam whai avele olo le whakau wakupe ave mā lākou. O le whautuanga lan tāngā ruenga. Wa ia tātou o loa ana ngatani e te tauna ave ese, wa ese vaenga i ngā i pe tuu fo i le fale. A whai whakua umasau whātau, tuu i tu o le keli fo le mau fufi, o wone i loa atu fo ine i lātou, o le si vaenga o tātou o tutupe, kusa pe le se kupe kongola wako. E le i loa e le ngau i tu inga vaenga lea, paua te tilo le tangata nau i ngau i lea, o le ako kupe le kongi i lona mafufau, o le aka le pepe i se kupe. O vaenga i e tau na sirisila i lea tunu, o le si vaenga. Au wale paka mamao mai vaenga e te le tangata o lo iai. Pakalakalaka i tātou whale o loa, pakalakalaka i se vaenga o lo to tele tangata lātou te vai atua. Au lo paka mamao la lea e sa vali mai, e te le lea vanoa. E ononga o ia ilo sa, o le si vaenga, o le whautuanga, tau mawhaina ia sa ilieni, alam fu ia mo tā vali. E le aka kalai e, a vaenga pito silin tau, whai insurance o tātou tā vali. E se tau o le vaenga le wha mama venga ia te o Samoa. Pe a i eise taime whaaleanga ina i pe tale peina i a lo sa i lātou nei. O li si vaenga o lo i ai wha mone mole au one i tu ua whanau la i ti tono tā vali. E se le whaingata o na whetu na i le mawhau whau o kangaka. Pe a sau uango i ara tā vali. Ala i il kamagiti. E mai se lava whanau lalo i fors fumal whatausanga. O le whautuanga lava le tātou tunu whamone mole. Ave le whanau. Ave ese atu i whafumata avale tutu e whai whatau ale ai. A o iesi si le whale ma whai ona tu, e whamono kuka meki. E se le whaingata i ona whetuna i mawhofo o nisi o i lātou i a pe aku kupo i whana me lawe ia. O li si whanga lopa ia, te mine e me se lava tātou tolanga whatau. A whai ua kumuru paka. Ua kumuru paka. Ai lo paka kasirka paka ai waka vale kam foi fa of fi ono I le lo tele na la veve e tele onisi ta vale fai tio mai foi tato tunu o fa sala I la ko kaban ia fa maru wa ele e se vai ngam tanga lo ngale lo va ia vai ngale o le city council le la to te va ia vai ngale tato parking orders manatua o se asa foi ko ia la to o fa ia pakai a lo ia tātou ta vale peka I se fulu ia me pu a ka fulu le fa pipi I solo ai o I la tou ia
le lo mo ye tatu sala lo no ia malisi vai ia la ku ngela poloka ka vale ali skanga ka ola sa fi alu e poloka ona se ser vai ke paka yo fa tuanga fa mole alo fi o vai e fa sala ina yo tu la fonu ai le se vai ton e paka ai a fa ole se paka ia sa ilisi si vai sa ngale mo ke paka e poloka fa sala ina yo ai va fele ya tulanga wa mere pe le angu ye fole le tato wa le o le tu wa manoa ai lo ke le mai o ke paka fu le me le handicap parking o wa le me mo yo le disability parking no where taking nei man ko sa se la ni mas fu ale o fitu se la ni mas fu or ko kongi or vai aso ato e manino ale tu la fono i vai nga ye fa mon mole e fai male lo fa nei te mam tina ma tu ai me se fo yo al ma fa no ma nei ai ngono ye la to lo i man on fa to e te tau ona e sila to ale o ye sa pepa ele ka nga pakanga tu lo foi ia lau whaafongo le tunu lo whaafongo me le tato por kalami. Peke whai mai e ke maua i ngase tu ngā disability. Ai le ai saukar. E whaasalau. Lona winga o tau na whaisenga i inga le teime nei apala i ele kārdea. Ina ia whaasau i nei e mai nisi o vaenga. E mo i la kofu i or pakale ma fo i de ki ngā ngai lo o lai malo si a make e pe a mo lau sala. E le te tau na pakai i e tato pakai. O lisi vaenga manatua e i ele manatu le tunu. Mai se lava tātou mga alai o moli intersections o te wa ia pēa e mai se lava tala noa pēa la uia i o tara e ia kako lainga ia o atu i stamaki e kaumakau ko ngoro shopping center e tele na poloka le tōtele e le o ngā kongo la wala mana tua e mawala usala i lo poloka ina leo la wala kusa pe ke whai me o la mūlang mea makale mori e le te tauna e paka i tutonu no ngā tutonu o le mga ala lea se ia vanga nau e luo ki lia le spiko e kai la kuarua a wai o le sila lea e mese la vala aso ia po le weekend aso atai au o le apoloka i a laifi o aku ka vale o sa o lo na winga sila tuto ai vaenga ia wai o no mau wai lau sala le si vaenga o lo vai o le temine te lo tatou ta vale la vea o le o lo faisi lo wao le tau ia peita ina yeini si o le na maamoro la to soi fuo i le ne hava yaso o mai atu ono tatu ta vale la vea fa mon mole se le tau o le fai o tatu fuspa e se fo le tau o le fa mautino le o saunga le mul ta vale o e fa online a le ingi pepa ka umai ai ele o saunga le mu ele si akina o le si vaenga ia a fai ke si la fie le ia so le sene si fa maruru aku su mo molo le sen ona e fel wa le lungo tatu o wala wa ta umai ai na o e mala malama i le tūla fondo ia malisi vai ngā whai o e whasuava whai se malununga le whale le kaunga kupulia vai a whai fo i o i se whai se inga le wao rua martina o la inga po rua martama o le inga wha mole mole o le veinunga la wala peke ka ngoi wha whiwhilu ko ura sao sao o lau ka wale ngā rua marku wha fose a wai la mati e le sao ngole mu o le lau tele ia male atunu ma ue male soifua ia o lisi vai ngā o tātou a whaarabla veinunga o tātou o ngā sami o lisi le vai ngā o lo o tele le taimi o le mtanga luenga o leo lo walu ai o le sa ilia leo i lātou o le ilo lo i lunga o tātou o ngā sami a whai e ke si la fio le ai alu e te whanguta longo i lo ainga le vaenga le te malanga tala no i lo ainga a whai foi o lunga o se vaa wha mole mole wa ia tātou ofu fo i e whaola kau wanga whai ma ue ke alu o ngā ngai po le le whai mai e ke poko e ke au e le leila o whau peupea pei au le selo i le suasa mi pe a whai ngai ke wha suaba o lo no winga o te tau o na whai se fufuanga mo lo saunga le mu le si vaenga wa ia tātou telefoni o ma avi e ma whai ona whaso tai ai e te tau fo ona whaso tai la to olo wa ia i lo ngasam maritime fo i e longo iai o ele la e o kaimi la e alu o le ngā sami le te fufu e te alu iai ma le vaenga ma le taimi le te fufu e te toi fo i mai ai mo i la tau fo i olo wha ngā ina le sami mo ta elenga wha mole mole tau nousta ia vaenga ia o lo whai asi lolo wale tau whai si a ave o sami le taimi nei ia e ono la matia i le soi fumo le saunga le mo le sei se tasi na maliu le vai asola nei ona o malimo i lo ngā sami a whai fui lau e alu fui le malau pao fui le
ia se fele me sa ngale mu ia ai ila la fa tuang se ma si aso langi le lei ono lo fa si fa le tono le tau le temi nei ia le si vai nga wa fa sto telo ila to fu le leo o lo o tau ma faina la ava malo si ino foanga ele te tau ona tau ma faina la ava malo si lika ban areas ni se lava no fanga le o tara o lo to tele lava ia o lo pomoni o lo i te mali i o le atu o lo i te ma tu o lo i tina ma tu o lo faia le no fanga ma no fanga e tau mawhai le ava malo si fa mo mole e mangingo ar kula fong o le ku mai le ka le fangu fu le marka ko kolos e ta mai ai e le te tau ona tau mawhaina se ava malo si a fa pe foi ki o fa mai e le i se sai e le i se fa iluido o lalo lo tu la fon o le tele o no fuanga fa atau i au kilani nei e fa sa ona tau mawhaina le ava malo si o lo na winga la ama uan kanga lunga le lo momo lo se la limas fulau sala lua e sa aki umar sua avale tonu o whangupia pa o apapia ia pe awhai o maua o e tolu ia e te lele vaenga no lokai nei o e mamoli e pe a whailia e te ema e le usta ia whaatanunga mtanga lunga le lo e te tu uan no whangalea ia au e whaongai ne lava marosi e o vaenga ia sa vema le whawhongale tunu ke le kupe alu al tātou tunu lo i el kongingo salangi o vai ke whai mai usa pe ke fai mai ke re kongia e le ma fai ona toi alu e se le sala le ma oi se ilonga uho manga kongi mai te le fo le vaenga e te ono tula e ilu mal fam sinonga pe a fai e te le te tongi e tātou sala whiololo le pule le soifua e nā tōlo tam fai pe pulolo la to soifua te le fo i mafua anga sa ve mal fa funga la tunu e le ngata le vala vai o ngari ma tua ma whanau e fo nisi o vaenga o le seleni o le tamau ainga o le lava le whaasoa nisi fo i o ngase o le mafaufaku e se le tau o lo tala noa i se tasi e mau o se fesosoani mo oe e se fo i le tau o lo sa ili o se fesosoani mo se tasi o lo e si la fiolo o a fie i vaenga ni o wakako ke whai makako ka die i wale upumonia e whai asi o ngongo ar wha mai le nei o ngase o le mafau ia po nisi fe o langona o lo a fia e tā ua la i le atunu o na sa ili se fesosoani a pe a whai o oele o lo a fia sa ili se fesosoani pe tala no i se tasi a whai e te si la fia o seisi o lo a inga po o a uo o seisi te maa sani e o lo a fia o la fesosoani mala o fautuanga alu e sa ili se fesosoani mo i lato se pe whai mei le mga mi e fesosoani pa wale o longa luenga o lo tu e sa ili se fesosoani mo i lato o no lo va ia pea le whaatuputupula ia o le vaenga lea o le pule i le soifu o lo i e teimire nei ia ngai vaenga ia o le si vaenga ta ua wha mole sa wanga la ve tonu a inga o lo a fia e la vartata utunu o lo a fia le tunu e aso uma vai aso uma lo a fia le tata utunu i sa wanga i tonu a inga a le vaenga fo i leo wa iei e te lele vaenga i leo iei se mana maanga o le tata utunu i leo ngonga i ono o i whaasalanga pe a fia o i vaenga i o sa wanga i tonu a inga me se la vana i o tātou a inga o leftu a tau nu o mai o tātou tunu o Samoa i ni usila nei e ka kaunga e i loa fitu na ili ese i senga o soifuanga o te tauna e i loa fitu na ili ese i senga o tūla fono o te tau foina e si le fia me e i loa fitu na i le ese i senga o au wala sa e whai ai ma o ina i o wala ma whanau i Samoa pe a whaatustusele atunu una nei o no le si lea vaenga o lo va ia lea a fia i pea o le tātou tunu ui le tūla fono o no sauwanga manisi o wha o ngā lima i le vā o le tamā po le tina fo i ma le whanau me se fo i o vā o ngā lii ia o vā fo i o le whanau e se le tā ua la o le vaenga lea ua leanga o le sila lava ia le tātou tunu te lo teimi e kasi a le vaenga e titano e whaatūlanga i sauwanga i tono ainga peita inu sila nei ese o le wo ile kula fongo le atulu le fa fongo le tunu le strangulation po lo tam faile titina se fa faingo fia o titina ina le o lo wa tali lo wa fine po lo to lo fo wa ese la le so le tula fono la vaia le strangulations
ese fu le so nga tu la fono o le fa o lima longa winga e ka unga e mana mai wo uma vai kai mia sa vea mar fa fonga la tunu o le sasa e fuspa o fa kongo ka magiki a faina fai Samoa kangu ai lai Samoa a fai e te fai e New Zealand nei e mau ki ngoa e mo dio e tu la fono a fai fo e te lafoni upu mafa ma upu fa mata u lo wainga ia e mautino e mo dio o le tu la fono e o lo lai vainga ia o le upu mungia o le tele yo le afianga o le ngā ruenga a fai o le kam fai o kou pepa mo si o wainga e ono a afia i maa faina i la wapalai ai e ese fu le tele o le afianga i le vao o e malo wainga o le akou le koi mafuka mo se kai miumi wale upu monia a aver whapsingonga e ki kilo i se vainga o le kausanga i le lua tausanga whakua wha umalo maka upule a lo na wingala e o lo whamsingonga ku mai lo vainga fu le on pay o la no di lo na winga wa ngofu va vai o lo nga winga e o i lo to e felo i lo to lu malau fana bo le ma fai se i lo nga e umalea le whamsingonga le a ia o le upo monia e le to e po malai wo tele so i fuo wo ma umau ono sa wanga i tonu ai ia pe fiala ka ko por kala me fai vai so uma masinga uma kausanga uma ele ma fai ya ona tu ua le tau no longo to tato por kala me ina ia fai ti ai sa wanga lo tupu tonu ai ia malo awa ale wa tal no ne ile me le fu el fu spa ai wa i tina mai si o li e ma to te wo ma to fengalanga le na ona se a fa metala tina wa manga al fu spa no o masani o le fue ai le fiu ko e taile e so si de fia sa vea e le kala fu le tene na fai ne yo tato ma to se vole ko ile sa sareri o la usa so o le kai miningi so se ka mai kai mia lo atu le atali i po la fine le a o nga fa matala le a o nga wa usa sasa u maku mingoye ya ngala o te minena o longa winga e ke koe alu wako e piki merka makiki a tau fi o lo ua iai le tele wa o nga lo ua iai social workers o lo ua ngā lulua i te tonu wa o nga nei nā tau te fisoswani di vainga rea o la fautuanga tala noa i le whana o ke whamaka o le si de vainga tene na bidi mai le tunu ufau se famol mole tu manu famol mole se e vili mai asi fa fefelo wakari le mfeno fa yer vai ngare e le ma fai la lor tu la fono ona o fai se vai nga fa pe fa malia lo fina kalo e fa fefel ka mai hei e ma fai ona o fautu wai na o e male ai nga to te a fio mai ile ofisa o te tala noa ia te oe a mise la valfana ini au wala i tau mawhaina ia fo ia e whaafita uli ma ua ingi koe whaarongo ka ia e te tau una wha mama lama i le whanau nisio a awhianga i ono a awhia i le tūlafono pe a whaatino ina nisio soni ngā tūlafono i te tonu a inga mawhawhatu o ngoro leo ska o vaenga lai ai le mawhaingo whaafia lo wa a wai te le vaenga o tūlafono no a awhia o vaenga o i la tau na sira fia le tātou tino ai peonga e ka ua o lo fa afefe ma lo fa mata o lo walo i vaenga whapea e te rele a fianga i ono mōli ai o i upu wha mata o i te whai e lo ai mga kuofo i ka meki ai ar kei mi whaanong kakai ai a whai whai ua e lo o whai sionga onga o am yonga tamaiti o lau whautuanga tala noa i lea onga tala noa e inisio whaalapu putonga i te tono ni isina nei olo i te mali i o alo fo imta mawhana ua tātou tinu. Mōse fsosoni, whaafso, ta iro ranga tamariki. E wha matala i ei nisi o whaafita au dolo tupu i tono lo ai ngai ala mai lau whanau ina ia sa ili se fsosoni moi. Alo, whaaftai ta ua tele le whaafonga le tunu ia a mawhasoa fo i nisi o mata upo lo a ia e mai le taimi ia matula i mai fo i e pei fo le o solo mulia i tua i le tātou tau mawhainga. O le mal malama le tula fono ale na fo i
e malama ai musu e tausi le tulafono awa i tangata whapena whato a oso malangona fo le leo fete na ima ua popole i le teimu muli ono la e na te malama le tulafono so ole si la punga me there's no way you can be ignorant not knowing the law sa ole ya ai me sia tatu tunu ole o fe tatu por kalam o lo vatu pe ilungo tatu por kalam ele koe po foi malai wa ilungo kiwi wa ilungo penga te failangi nisi o sa wanga wo o itu la fono i tatu tunu nisi o sa wanga wa mali liu ai ma wole so ifu o alo ma fana wa me se foi ngari ele me failanga fe me ke re man malama itu la fono le tunu nei wa o so se va e ngalava o lo fa sala la ma fa la wilo ai ia vai ngai tau pui le tunu o le pumongi lang o telenga lunga o waloi sa ve fa pe fa fonga le tunu pe ngai ka work mi usul e ke arwa ai fa ani mai fu lunga man manama e ke la ko me o ele ai on me de u fa le ko ngai ka e a wa ia la fanga o sa fanga ai le fe no fa ia la se vai ka le fa pe ku le lo sa la nga lo ke wa ku tu la fono e tu sa po la fana o tu lo fa fonga le tunu a ua iai vaenga o le tūlafono e pui ai te tau o le whanau. E maise foi oi, mane lau telo le tātou tunu, ono na wingala, koe sila i lo saunga le mu, sila i lo sila fia i lau mai te tau, sila mai e sila fia, i vaenga o le tūlafono e pui ai, wa hala foi nga whai kūlafongogi, o ko o kele lau di makeke, ua mawai ia soifua alo ma whanau, ua to telefo i lato ua mawai soifua o lato taito lua. Ia ona o le malama lama le kūlafongo lua, ua le kea i le tūlafono. Ua silia tu le whaataunu wina o le ikale ua iei. Nai leo o le manu le soifua ma leula. Malama natu ua sili atu o ia i le tūlafono. E o ia ulo ka fo il kula o le upu moni ana e se mafofo no one's o I ka ilo ia inisia tunu au la tunu una nei au le upu moni ya sa ve mal va fonga la tunu no one's above the law ele si si dunga kor kula fo apo ia o le kai me ke solia ele tu la fo e mauki ngo a kuva i rua kula fo ia o na Samoa la silia tu tanga te lo tu la fo amu ia ra wa si la foi me la tu la mai nei sa o la un al fe au fo le o to manatu o to pule mo to ma wo lunga tu la fo e se le ta u na muli mai e se le ta u lo tato mala mala mai nei tu no le tato tino no fo ma o tātou lo wa ye le tu la fono e lima te ina I tātou I so lava se vaenga. Yela. So lava se vai pano ringa ia kungu ka kouke oi. Ai o le tu la fono voilia. E whaasau ina I tātou pe a whaonga ina te tau le tātou wa ia te tau. O le winga o le whamakalang. A whai e loka o le mtanga luenga le leo kulo le whaafonga le tu mamolia oi. Ai vaenga o le tu la fono ma lape o le whaatino ino le ngā luenga le mtanga luenga leo. E au ngā le tū la fono e te whina winai lo sao. Ma wha mau ni ai e leo sao le whaatino ino o ngā luenga mtanga luenga leo. Po so lava se mtanga luenga le nia tunu o ila. Nge I eise manatu le tunu e malifar ku la fongo ngā usi ai le ai. E au ngata sia umatangata I langata sia umale le tunu umale lautele I tū la fono. E pui ai la wa ya tau fa sa o inai oi ai loka ingai fo oi awa fo oi va tu lo fionga le satini ina ia manino malama ia le tunu ele se me ta there is no such a thing as an absolute right e la wa ya tau ai fo mo le tua o yo la wa ya tau o le taimi lava e te sori ai or infringe on somebody else's right human right e wa sori fo tu la fo o le mele ka nga si le wala nga ye le upu fu le lo fa nga ina le tatu tunu o la wa ya ka we fa ali e yu manatu freedom of speech ai manatu fo e ai fo ili freedom of speech e pula ya kwala fa ili ai pena e tau e ai foi ba e go tu la fono e te ono lave la ve ai pe afa o nga se le vainga
Ia, watu wa se tangata ai le sao. Ma e whaongahanga, ia whamatalanga e whamata ua se tas. Bone. O lona winga, lau whaukuanga, sila mo i vangai, ke whamauki ngoa le lei, o lo saunga le mu e malawa ia te tau, ina nei mo li ai oi le whamsinonga po o le tūlafon, o no vaenga lai ti whape. Awa e mo fo, wa mat, ono whaangaro, tātou Samoa. E tele i o le sosia ma le o le ngangana. Na umalola ia le o la wa ia te tau, ai e a ia i lo i le vala. Ke iara ilo koe sa ili solo selo ia e kumo ia. Ia sa o le, a lo whaftaile le whasoa, o le tele o isi vaenga ia e fōlinga mai fō le e māmā i le whalongo loko. Ai onga o na tūlanga pēo o nei na tūlai mai i le whaawinga ino le tūlafona ma le whaatinu ino le tūlafona. Ia, o le sire vanga le e wat whawhautonga i le tunu ui lungo lo penga te whailangi. Ie whai te telenga ngana e te la fō i lungo lo penga te whailangi. O le ngana le tātou te whaonga ina le temi. Whai asi ma mawha o le sau isi. Ia, e lea o ia e le... Ni fo fatau va ale pa yo ta tu tunu ai nga wa ko yo au ka fa e te toi sila ma e toi ma fo fa ye po sa o nga nga no e fa ngai ono o lo va ye pe nu ngo nisi o va ngo penga te fa ilangi le fa ngai ne o le nga na fa ma ta o lo e te mi nei ia ele ya manga ia la elis ai elis tanga ta la tu te amana ia fa ma ta uni e mawhaiuna lato a venisi o whaase a po nisi o li pokin mkanga luenga leo fse la kokanki mai tio no la bela bea o li si vaenga o lo whaonga ina e tātou lenga ngana ho le whelava sa i e whamatalanga e ti ngā ilis tanga tam whaanu maluma ilis kangaka ia o no o le tūlafon o i la e la ulapari e whautuanga i le mamalo le tunu o ke loa o lo tele nisi o vaenga o lo fete na i le to tele le ngata ni sila nei a o tafa e fio nei ke lope a lo fautuanga wha mona mole sila po sefe o i le tūlafon a le fai nisi o la fonga i le o lungo le wai o lo a fia i a inga o lo a fia i tangata ta i to tasi o lo a fia i ka le sia o lo a fia i fai le tunu lau tele ma o tato no ufo i no nawinga sila i vaenga wai vaenga tūlafon i no a fia i e malisi mea ta ua tele lau fionga li malu sa tini. E le ai seisi e mawhai o nā watu lunga o le social media manofo se platform. Ma tau whaatonu le ngangana le atunu. Nā o oe lava. E te mafo fau i au tala i o le a whalele. A o le i whaia le nā le mafo fau ma le nā tūlanga le sa o le atua i ai ma whaaleanga le tamari anga o stangata. Character assassination. E siri atu o le mamawhanai lo o lo whaanga se au penga. E wha o ni manua mani tūlanga whapena stangata. Saole, io vaenga ia e. E ser whaingo fia na alo fia. O le a fia o le tātou tunu i vaenga e peitai. Ia, o ke le lopo o lunga lava o le malmalama le i vaenga o le tūlafono. I e po o sasi fo i whaungo le teimi. Ia o lava i e whautuanga whaamolmole. Ko siri le i vaenga. Le lei ale se feo e. Le lei al kako ka alo i lunga le lainga. E se feo e mai vaenga o le tūlafono. Ia o le si vaenga o lo i e temine whaisko kero kako au ngau i le i. Pea so te alo le tātou au ngau. Ia me se lava tātou whale o loa. Mo i lātou o lo ia lātou whale o loa whaamole mole. Va ai mo muar saunga le mu o e malau o whainga luenga. Ai wha muli le o loa. O le o loa, e ma whaionga koe maua i lalo insurance, pe ato i titongi mele insurance, i e sele. O le soi fua ma le saunga le mu. O le vaenga la le kaunga vei lau wha mua walanga e whainga ka ia koe maua le vaenga lea. E umaku per whalo lo e le te mo me le soi fua tulo. O le afianga o le mawhau inisio manuanga, manisio vaenga i on tutupu. E whai asi o ngonga i lo na winga wha mon mole. Billion tanga luenga le leo. Va ingi cameras pon me po akafu ile le kui kongo le o le tātou whale o loa. Whai vaenga i te leo na pui ai oe. A whai o se pepalole. Se pui le aka o kia le kuri le pepalole ngā rua kala. Alo alamati ai lo soifua. O le mātou fui tiro. O le to tele la voi la tolo o whai ngā luenga le o le sutu la whaune leo ngo yuka miki. Lo na winga la wha mon mole. Ma ai mo lo saunga le mo mal saunga le mo ke o mau sau ka ku lo fa fonga le tunu
hoki ka ngaka le pe manu atunga ona ono na vele pe ile o tulafono. Ia. Ai va fela matua ia o tu ma va to mai ti vole ngori o ka miki ai pepe sukala ki ale fa karango. Ia le fa ka uro. Ai bawa. E a faina matua le vanga le. Mana tua fo ia le si de vanga ise de tau. Ia la. Nge ke o fa pela ku. Ai longa ia fainga ma ku ni be la ka miki le fa. Al manino yo vanga o tulafono. A fai ke fa o so sis. E fai se soni ngā tūlafono. E la vea i fo i maoi i muri anga dea. Ma te tau unda mawaru ngā tūle ma mawhole whaasaranga e whai atu e. Langa o lewa e nofo mwhaatonu i stranga tau e whaatino le soli tūlafono. Ai e ngofo ma e akaka. Kusa o ere ile ubufo le leo ele wa mastermindinga me. O ele ua kusa o kamau kua. E iai la whaasalanga. E iai mo lianga e ono whai i ate oi. Pe a whai le wha amaunia. O oi lenga wha au soa. Ma kule ia tangata ne e whai suri ngā kula fong. A ingo fongo. Nge e wha pia. Ai longa ia wha inga ula. Le ama se senga o vaenga le au fuspa o kamiki. E le wha asalar ka magiki. E wha asala oi dea. Le ave ka vali. Ono no winga. Kilo ia i vaenga ingi ke ui so ma fofa ui le la vei oi. Ai ngo ko so ka o kula fo. Ia malisi mele na le fionga le malo malo. O le soli o le tulafono ai no fotu wa i lo watali i po se la fala. Ke o fo le lo kwali no fa ngam. O mari ai lo ka magiki ai. Ia e ka kaunga kilo. O le si vaenga. O le o onga mala o inga le e fa i lo watali polo wa finger vadia. E ke koe sala mōs ke munumuti. Wa a whai e lua ka magiki. O i leila o le whakanga o ngoi nanga le whakanga o le utamapolo utina. E ke koe whiula koe ngā ule a mio lea. Ia a o la e koe a. La e koe polo ngai ske munumuti. Ia o lo knowing. Kako kilo mamau. Ia a whianga ia a whia e oi malo ainga e maisi ana i walo la itina. I whaukuanga whaadere lei. I whaukuanga māku ia. Ia manisi o vaenga o lo ea o oa mai a i ka meki e ka ungara kowhaia. Mōre lumanga e o ka meki e a whiai o ngā oi. E re, o i fo ila le te le na tua i a i en matanga o i en malo nisi o mātua. O ngā le mo kingo e le o whaia le tiu te o mātua. I alo mawhanau. Ai pe o solo mua i mākua. Le a o ka meki vaenga whaarereri. O no na winga. Koe sisira ko ai sa mo vaenga. O le fesiri mai ia le si foi pa anga to tino le ta ul to fine kalameli ala pia. Mai sei foi atu ai ele satini. Pe ia se tu la fono em fai ai ona tau fia. Ila to foi le ato tol malosi pe ia foi ia mana onga fa pitoa. Mai le feo ai le te o sfulma le lua i le po. O te tauna malolo pele ai o la e te tala sa o tongo i la tone. Ia, mana tua vaenga ia fuafua e rim tamai tai fua mai e whaia ri poki. Polo leo le vai. Io i vaenga whapena. A whai e loa i la tone, i kalwhaka i ka. E iei nisio i la tone, o leo kei loa. Wa iei ngai le whaingo i lunga na moto wei tu lor whafonga le tunu. Nga o mga ala iei kua. E ma whai ona whaia, pe a whai leo i eise whatonunga. Ma ia li ima tamai tai fōma, wai mankua, o leo, e longi fōma. A o le whautuanga ma ia li ima tamai tai fōma i whapea mai. O le kangakane i ema onga whapiko e le kaungwherua kei mingi. E ta tau ona iei kuora leisengi. Conditions o vaenga ia, i le tau ona iei tua, pe a whai lea, o i eise whatonunga ma ia li ima tamai tai fōma. Pe whio ka o i lato o leo whaonga ina vainga. O la ia i kua, e ka kaua whaonga le vainga lea, a maua la o e mtanga luenga leo, e whasera kukana lau sana. E ufu i la vainga le peo na whisilinge e kalamiri, e ta taua ona iai, nisi o whautuanga mai so i fua malolo ina po fo mai, o mwhuka amwhailinga whaile vainga. Malo, whaftai ta ua tele ona ua toe 2 minute tāle tu lai 5, whaftai tele lava i la whionga, no le taimi u whaavanoa mai. Whaatatanga la fonga, ia le tu la fono, ae matuama ini lona taunu unga i lo pa upe a whai e soli. Ala lale na, ia, malo whaatai ko i le sao ta ua i lo tātou atanu. Whaamana tu pea o oe ma le tula fono e te manui ai,
manuia e mais tangata o e foi ma le sori o le tulafono ia o le a o mai foi poponga e ai ia taui o le tausi o le tulafono fia a sori o le tulafono te le fia e te le maua sa o le toka ia fa uma mai tau lunga e lau fionga tala vela o fionga sa vea pe fo il pa ia le tātou tino u mo le wha amanoina fo i o tola o ma mahota wha pe o tu taimi tā ua mo le tātou polkalame o ia o le aungona nei polkalame ni i mamalama le tātou tino i vaenga o le tulafono e me se laua ia te tau i whai ngō fia a i le sori er kulafonga ne fo i se mea o le a mōri ai oi ai a whai fo i ua mōri se se oi wha o ngā laua ia te tau e te whina wina i nisi o vaenga a walo sao ina ia o wani wha elele ina lo soa whai vaenga o le tulafono maratua tas o le tātou numero le wala wina mtanga luenga le lo i se wha la wha fose o lo tupu le teimine nei o lo a wha ina ai le soifua o le sango le muma mea tōtino o le tasi o lima o le vaenga le po le numero le mwhena e wha sota i mtanga luenga le lo ilunga o le telefoni ia po lunga fo o le upinga te whailangi ma lo tasi o valu Faiva ma wale sosani mo o ila ulavanga ngana ia wha mamalama ai vaenga o le tulafono e tele o mamalama ai ia po lawa ia te tau fo ia walo tātu no nofu ne tunu ia wha talofa mwha malo tunu so ia li ai wharaimo male ai ngai Brisbane i Australia lo wha whonga tātu polkalame ia lo whatele atu mo e uso male ai manu ia sa pati ata iau manu le tua tātu tunu sa tāpena atu fo i mo sau ninga fo le ne weekend ma se weekend fia ma se weekend manuia ia na lulu wale tau ia ai il tātu tununga tātu ngā rui whatas ia maulunga le vaenga o saunga le mo tātu tunu whi malanga whi se malolonga pe a whai ua le lava a whai fo se malanga mamau whai se malolonga e kaupulola i le lofo le li i disi whi vai aso ai ma ngai ja pe a marolo le whale o no le ke vea koe whai a si whale tunu o le tau le neve aso fa mangaro la tali pe fe oi se upole te tamali ila fa fonga Samoa o se anga fe ule te tamali ila sila ia e tatu tapule le lo fole tu le vai sa fo tatu to e fe lo ia so i fu me manuia ia ma lo fa tai sa no fa lo te no fo ila o fionga le di malo le malo le o se u fanua ia le fa tu tainga ma le fa tama sa ali inga Yanga lile tua i le whai unga fo le vai aso sa pati tai au i lau fionga ia me se fo i le ai ngā lii ia whapena fo i Faiva le a whenga ia i le whai unga le nei vai aso tā whei loa i le vai as fo e mo le teminei alo fo tele mo lau fionga wha soifua ia ma ia manuia ia le nā Samoa tā walunga tuai ia le whapoponga le nei fo i Polkalame ma le nei vai aso o oe ma le tū la fono e te manuia ai e soli lo fo ile tu la fono ia wa tupu lo fo mal fara la veia o usi mai le fa fonga o tatu tala i vai fanua ta pena ina le sui le radio Samoa mai Canberra Australia Miriam Pomare Malona soifua tala flava sa whapopongo tala fau le radio Samoa le nea sa whareile. O leo wa whaamaria mai le so wa whataunu na maos wa inga Lucia i a Ukraine e to Italia ne aile o so wa inga talua i a Ukraine na whaanangai nai ne tele wana ba ale le tau i Lucia. Whamtaranga lau lo so wa inga le pe on whaamaria mai le afosi a Ukraine wa whaonga ai e Lucia missiles po au penga whatontonu alualu mamao ma ua leilonga sei tu e alua tuai rea o so whainga e peona tā ue le CNN. Wari putia le whaalea ngai no whale i Kiev, au tau tali tari atu e Ukraine le malosi o reo swhainga. Wa tua ia foira Ukraine Lucia, i le a awhia tuai mano fuanga e au mawaitanga tapo residential areas i a lato o swhainga. Wai mai le CNN o loo whaavo peo swhainga a o tāria seisi ripoti da tamai i le amata upo. I Amerika o loo turuturi roa lawa e nisi, le mata upo Trump ma le ri au pito mau oa le lalolangi o Elon Musk, le wari patia mai le BBC le so wa wha mata ue Trump, whai ngā pisi nisi a Musk, ma re whai ngā malo, le o loo ta ua loo fisoso ani tele ilana porkalame le SpaceX. Sau no Trump, o le awala whai ngō fie wha sao ai tupe le tunu mai le budget po le tala wha tau le tupe,
O le whaare au ngā lo kon karate Elon Musk i le malo. A wata ue le ripoti se whaamtaranga le ripidionea, wa wala au wai wata tau na mōria Trump i le tū la whono. A me se foi pe a whai ai awe se tupe o lo soso ni atu i ana company, le ua whaelo e Musk o lo wha moe moe Amerika i ana waalele, e whi awe i eire au su e su e de wāni monimo. Ta ue le ripoti o se whi ese inga nā fua mai rawa le company ta avale a Musk le Tesla, le iei o nā awhianga i nisi o whetuna inga e whaatatau i la whonga tatongi. Pai lofina ngalo nisi o le au mātau, le ala ua a matau nā riari whaalawa i tele, le ese senga o fina ngalo le li presidente o le malo tele, ma le tangata o pito mau o le rarolangi sa tutu whaatasi, i le teime le whainga pālota le tunu. Ma o tau warialia e ai maisi ma ta upu, whaatatau lawa le to olua lea, ia atono le atau manino le rumanai pe a whai o le a wha wau peona whaatateleina, le mata upu o Trump ma Elon Musk. I Mongolia, wa iei seisi mata upu tau polokiki ua au fia ai le pāre mia o le atunuu, wa i wai ina fola mai le vai aso neilo na wha maa vai ma le tofi, i le mai o le rua vai aso o whaia pea solo te e whaasanga i a teia mono na ainga. Ta ua le CNN wo o i tupulanga talavo o le atunuu wanga i ana i le ala tele, wha i loa le te e ma wala au le pāre mia o te tau na laa ese ma le tofi. Wha i loa na mafua solo te e ono ni whamtaranga sa whaia runga le social media, maniata fo i wha tau le atari o le pāramia e ruasu tolu sanga, na wha alaurona na wha mau i lungo le social media, malana paanga, ma lipoti ai le wha o ngai o wha rele helikopter e wheawe i ei tangata na awai, wha ariari ai ma ato ma mama taunga tā, ia mai wai na whesiringia le to o tele po o whesa wai le mauta mau a inga, a olo o sira fia uma le to o tele le pāramia le ai le teimi o lana campaign, sa ia tā uai o ia e le mai se a inga e tele ni tupe. Wa tiri le fia tangata o no lo fea ngai le atunu ma le taunga tau le soifuanga, ma le ititi o tupe maua, a o leo lo faa ariari solo le soolonga le rei o le soifuanga o le ainga o le palamia. Solo te te na whaia to o tele na awa iai ma wai na wha iroa mai le so, wha ma vaenga le palamia o Oyan Erden. I Vanuatu, o le whaiunga le whainga malo, e toi apiri le whaiunga le whamsinonga mawalunga, whaatatau le whaatu la whanuina o le solo te te sa whaia onga i le atunu atoa, wataria le rei le uni o whaia onga. O le whaiunga le whamsinonga, o whaelea onga ai le whaiunga le komisi o unanga tau whaia onga le Teaching Service Commission, e whaamuta le tu maunga luenga le sidia le ono se lau whaia onga, na awai le solo te te na whaia le asotolu se fulu o mea le tausanga nei. Whai mai le whamsinonga, o le solo te te na whaia na amata mai lava ia junior tau sanga taluai, o lo o ngā tasi lava ma le tū la whono. Whai loa isa whina ngalo le whailau tusi le junior whaia o ngā Vanuatu o Jonathan Iona i le Radio New Zealand, e whapeo le solo te te e sa whaia whaasanga i tutongi, ma o se fulu walu tau sanga le umira nei mata upu. Peita i lau leo o toi apiri le whai ngā malo le whai unga mai le whamsinonga, ma o whai loa i whina ngalo le to te leo mātua, e whai umi lava le mata upo le vanga lea ma le whamsinonga, au loo a fia lava tūlanga tau o ngā le whanau. O iei fo i li poti o tā wai e uina wha o popo pēla o whai o whaia o ngai awa iatu le whinau lea le uni, e ui a loo lapta i malo siana le malo i whaia o ngai le i au fia le solo te te taluai, i awa nei awa i fua iai. Ma le talamuri mai New Zealand wa lama whai ule whamana tuina o le vai aso ringa ngana Samoa i le atunuu, ma wa whai longa ina fo i le toa tele mai isi vaenga o le rarorangi. O le tausanga nei malo na autu i a malu lau saa, folau i langi maa. Na whaata manina o le komite o le vai aso ringa ngana Samoa i se vaa e folau, a ua mai ata pena le lei ma sauni e fo i moni whainga tā, e ono whea ngai le whainga malanga. O se vai aso e whailonga i tausanga te tasi mai o mai le tausanga rei, o mai ta wina le ese o tanga ma ngā yoinga o whaatino tangata Samoa, e whaamana tuai ma whaata ua lea vai aso whaapitoa. I runga le social media, o vaia le tau mawhai o nisi longa i tā longa, o whaafia fianga e mai se a o onga, wha leo ni upu Samoa e tā ua ma wha o ngā i aso te tasi, e whaamana tuai le tā ua tele o le ngangana Samoa, e le ngata i Samoa o New Zealand, a so se vaenga la vale langi. O nisi a onga e meise New Zealand wa whaatino ai le ngā sasenga o tau mawha Samoa, e meise le awe le whaataua i le tautala i le ngangana Samoa mo le vai aso atoa. O se tasfoi tamari i Samoa ua i loa, lo na au nanga tau whaia onga e meise fo i le ngangana, tau wānu u Perenise tapu si tangata,
Na whaalaunoa lana tusi mo tamaiti i le ngangana Samoa, whaapele whaapertania, le tusi mo whaingoa ala ngā upu wha Samoa ma winga mo tamaiti. O le whaiunga le nao talafo o le Radio Samoa le nei fo i vai aso, fo lau atu i langi mai le whaiunga o le vai aso, wha soifuia manuia fuafuanga o te toe o le nei aso. Fai tala atangata Siali uli male auleanga ai olea ele mafuanga ela lele na ofa malie Aya ona tali tonuina e to fulana malona uinga Ole tofi elena oni folinga Aole lofa e mafuai na ole tangata le tu sai ilana sila fanga manatu ile tino wana o se mea e pala ai sawi oe ola upele ai olo la lele tele manai o folinga e te mata mole fa amaoni ana e musu ya te au leva lava na owoti aole lo fa e mafuai le lo fa e mafuai Ile vai
Tuye maleta matai Olona soa ya sote tasi Ata mkua letoa Wao oya ifa oso songa Lengata ua tulo na tofi Fapea eva ose memoni Wasitele ua itangata Ai male afula na sala Eva tana male tinga Lengata ya luile manama Suema lengata sisasa Wanga sala ile tangata Ile fafine le opoi Atamu ua na oleoi Wasitele ua itamata Ai male afura na sala Ewa pana male tinga Lengata ya luile manaba Le na whawhiwhianga sui whiwhiloi o le manawa o ngā luenga o le ngā Gagaifo Faiva o le atunu ui le neifo i a safareile o le aso ono o le nei o le masino o iuni lua lua se fulma le lima. Lua se fulma minute o leo o te ainei i le itu lai lima. Tā walunga atu ai foi. Ma le au onanga ma le tautua a le fionga le li satini, le malu o le malo, le sunga atu manuvao, siki a siu. Sa walo koe moli atu i le loma whaafeao atu i lana fionga i le malu o le malo. Ia wangi ku ia le vae mbao lona a au i le whaskepu. Mlui ali i a fuafuanga alu mamao, mamalo longa le whai unga le neiva yaso, me se fo o lau sapati o le aso fitu, ma le kalesia toe fio mai. I le aso atai au, i lau sunga tu manuwao, i whapea fo le whale tua ma le no whahalo. Ia, ma le ai ngari. Ia, me se fo i a le sapati, o lo o fau mai. Wale wa amata le sapati, le vanga leo, po leo no e le fiafio le asfarile. Ia, matai o le tau le sapati. Maua le malosi, ia, sa ili matangi, ia, ma fo i a ngā luenga o le vai aso fau, ia, mai se fo i o le tā maafutanga. I leisi whaapoponga o le o ema le tula fono i le asfarile o le vai aso fau. Te whatalofa i lunga o le upenga te whailangi i le tātou Facebook page, i whapea fo i le tātou YouTube channel, ja, o le whautuanga lava i atu e, tango press the like button, share our program, and leave a comment for me to read in the weekend. Ona tawalunga la ia leo Faiva o le tōtele. A o tātou. Tātou te toe o mai fo i tae au. Whato a tawalunga isia kako a mio. I le tano ava. E te maua i le sao. Whatalo whabitoa lava i le usopele. Ne fionga i a leo pepe tau le papa. William leo pepe. Talo whatu ia ma whaftai e tu foi. Ia awa oele na tu oe whaia le ta plan ta te oe ai ia ma tau mawha se steak i na i le oats i le fionga i le te pau le la tau ia ai o lupotea John Roach ia wha pia foil whale tua
ia ula. Ia ma le lātou pūlenga, ia ai pangalea. Ia wale ise steak e whai le pōle nei. Ia le lau postpone ai le tā whainga steak. Si au lia le vai aso. Patalo whai a le wea whai launga. Wapena fo il sunga le whai au ia Pastor Silao Atinga. Pastor Silao Atinga o Kalameli Alipia. Ia whapea fo ia auto umalavalo o mafuta mai. O oile si vanga si lunga tu leu te vavai atu mafuta mai ia. O so fatasi ia whapea fo ia Maureen Tufele from West Valley, Utah. Fa mai o lea ua afalse fulu ia mātou I nei, Salt Lake City, Utah, Le Valley, West Valley. O sange siosi, talo for love watching you, le ato Seville from Melbourne. Seo to fine ia Fortino Josefa, ia, talo fatu fo ili tu mai tayo e Relini Josefa, le uso ia vaisingano e maisel tātou to mamatua, le fionga ia masoe. Ulu lau pau, ma lole soi fuamuia, ia, whapea fo ia le fionga ia fonti, le ambale porkalame tuli fo ia tangata le turisi Samoa, live fonti from Brisbane, Australia, talo fauso malofo ia te utoi, ai mese lau fionga le tau longolongo, ia male loto tele, tātou te whaasa lau mea sasao, awa lewo tō wawai atune iai. Le mea lewo onge iai ia le vaenga le, ai maise la o le tulanga o mori mau ia wa umatu. Amata mai le fionga le komisina se o mai a tupai. Sapani le lei malefanga. Se o mai isi mori mau le tutu le te mile nei. O la vai fa solo mai. Ai, ele mele o te tau whai atu ai nei. Ile te mu ma o stulanga ele lei mo le vasenga o le leo, e mese foi alato mo li mau ia e o mai nei I luma. Wa te le labo le fete e na, ia, tātou te le o mo li mau, matala noa I mo le mau e le I whaia. A o tātou I loa le ala fua, o le o anga I le tau mua o le sao le au mo li mau ria. Ma I lātou o loo tamai. O le tala le e whai mai. O moli mau o le tūlea o Samuelu ma I lātou ia na whau. A le la ua wawai atu nei. Ae. Ua whātū mai le au whau. I le tūlea. So, very interesting and it's good to see. Good to hear. Ma tātou iloa I fwoi la ia lea. Ta ua I tele le nofo fi mario le tunu fai lava le tangata ia lana fai unga malana fa amsinonga ai tātou te le fa le oina yo nofo o ia ma fau le iai I le onga o mea sa tutupu o le vava ai atu I mea o tutupu le nei aso ia le moli maula lea ua tū nei. O le tangata leo le IT specialist leo. Wau siringia nei. Le whaitau se lau ma se lau. O le tele o ki lipi na lafu atu. O le maula e whabaile leo. Mātou tele talitonu ma whaatu tuaina ni mea sau I lunga o le social media. Ai whawhea la o na lalafo tala ia, pāu tau sila ne iai, o le moli mau lea Samuelu na batu lunga o social media. Lea ua mafua I nei o na tula I mai ia, le mata upu lea le whamsinonga. Io. E ai la ki lipi, ma vaenga o le social media, e toi whasau matai tu tonu, o le potu whaamasino, ua whaatanga ele fionga le te maitai whaamasino, ona tā. A o whea la isi ki lipi ma le tele o isi ma tā upu, na lafu atu e mauai ia whaamao ninga, o upu a tangata, ma tala tangata e le lafu.
matu ua inga sa whai. Ai ua le mawhai o na tā e whai mamori mau. Awa na paule na o le tala leo lo whai nei. E le lava mori mau. Wha lea o ngā ina le mori mau. So which is it? Au mawai atu ma le wha noa i le tūlanga. Awa fo i e mantua o le masani o no tau whaafonga. Ora whaatala noa fo i le fionga le sunga le pali tele. Tā vita moala panoa. Le tei fono lea. O le matanga luenga le malo. O le whaaputunga tupe ana nupi wha. Samoa National Provident Fund. O le mautinone. Pemba fua i sea ua lai o na wha malolo ma whatea. Ai ilo o teletonunga. O se tasi leo vaenga. Sa te tau na sila mamao i ai ia le fionga le tumaitai pale mia, malana kāpeneta, ma le malo tau ave. Le malo tau si mea i le teimile nei. E na ia i loa ai. Pe ua whaia whaasoli tu la fono le whaate aina o le fionga le teitei fono. Awa o lo manino ai. E le aia sisi ngā ruenga e te tau na toi whaia. E le malo tau ave. E o lava i le tutuli ina o tangata. A tonu la o le aswa tae au ma le vaia sofau. O le a manino ai au o whala. I le mafu anga walai o na wha malo lo. Ia le fionga le teitei fono. Mana tua foi o le te fono le nei o le nupi wha o ia lea sa tau la mua e toi ta pena mai. Ia wha lau o le mata upu e winga o le pasia e le whainga malo mua tu le epa. O le mata upu whasanga e le wha taunu uina o le Medical Scheme Project. Ia pa o le Medical Scheme Insurance. O le Medical Insurance Scheme. So se ingoa vai te wha ingoa ai. Ia o me o mana e tau. Ai o le sao whanga lea tangata whainga luenga. E wheso soni ai i le whaatino ina o mea nei. O le insurance pe au o ina ngase ngases tangata. O le talatonunga le iai i tangata. Pea no o watu foi pe au tau whafonga e matala no ma le sunga ia mat lua tua. O se alo Samoa ma se tamali i fo i le atunu wa loa tele o nga lue i tonu o mata upu ia o insurance company. E pui ai le soifu o le tangata i tupu se whalave lave. A o lo o iai se tupe e tango au i eilo na tolua, ia polo na tolua fo e tupu e se whalave lave tanga au i fo i ai ia le tamalo. Ai tasi nei o mata upu e fefefe tele i ai mumusu ai le to tele o Samoa. E tala noa pe whaatino. Ai sea. I la tilo. The selfishness. O le manatu whaapito o tangata. E wa ai whaatau waa i le soifuanga nei. I le mata upu o le oti. Ono o le manatu foi lea o tātou. Tātou te fia wa ai se taunu unga e matua ai le policy po o lau insurance a o feola pea ma maua le manos. E te mana o e whaile insurance le nā, ina ia toe au ngā ia te oe. But nobody else. You want to bake your cake and eat it yourself. Ioi. Whawela lau keke, ma e tangoa leo oe toe ai matau mafa. Oina, e atangi o mai ai
le nganga ma le olanga o le tangata i le fia ola moisi. E ola na o ia, mo ia. Ia maua ma el temine nei o le au te ola. Ma o aia ma o mao ngā ia te au. E le whape nā le whaingo le mea. O le attitude fo la lea ma le langona i o tangata. Lea lava ua ave matau ave ai lava ia tangi ai. Lou manatu wha mawa lunga i lou manosi. E te le mai. O le aleo o maini mai. Ia mana tuala. O tu le epa lava na mua whai lana. Wha se ai le scheme le medical scheme le wha mai whawela. E o fies fultau sanga o wolo ke le mai lava uia. Ai ala lau whanau ma lau tō lua ma whanau o lau whanau. Ai te tupu mai ai awa o le medical insurance scheme lana. E mawhai ai o na whaamria ina lau whanau pētu lai mai ai ni ngase ngase mani tau tonga mana o mia ai. Ni tonga whitinga whaafo mai a wā le soifua maloloina. Ia lea la ua tuli le sunga le pali tele. O ani mafuanga. Ia ute lo foi o le anatia lava. Masa ili foi ni au wala mani vaenga. E tauru salaina ai ia lea te mari. Wa leva na tau tuli, tau wha malolo, ia wha malolo mo sinteimi ai whaile suesuenga. Sau le suesuenga. Manu maloa ia i le sunga le pali tele. I le whinaunga lea sa whai. Ai whaasanga tau mo i le au whaingalwenga nupi wha. Ai ase le sida i le tele o le ngau sa. O loans, mananonga tupe, e whaatanga lava le au whaingalwenga la tau ia wa leva na la tau masani ai. It has become a culture of the Samoan National Provident Fund. Asilsilo fo i le koti ma wha maumaunga. Taimi mua lea o tau no oile sunga le pali, panoa. Ma whaalu e lata i le fitu se fulu montupu miliona tā la. I to tonu o le tausanga e tasi tano na toi whaafo i mai e avea ma whaatonu pa ole tei fono. O le whaala puputonga o le nupi whaaputunga tupe a Samoa. Ia rea lau i uana tau ai ia whangu o stoi na pali. Mātulu swafa ia ma anga waa ma le tautua fo i ale nei tamari. Sa autou whaafonga fo i ai whaalua na o whaatalanoina. O le tali tonunga ma le whaatutuanga. O le Samoa Medical Insurance Scheme ale nupi wha. O se mea ele lei mataua. Mai te tau na compulsory. Nei lo o le matau po le voluntary. Po le voluntary. Ina ia langu tosia umai tangata ma le au whaisawhanga. I le atunu uatoa. Le nei atolu se lau. Pau ua i le tausanga vatu le whaafonga le atunu. Ai e tele i loa. Tu sole mea lea. Ua fōringa mai ai. O le tangata ua pule. Maona i loa. Le sāwalinga o lona soifua. Ele mai. Nā te loa le teimi e mai. Nā te loa fwoi ma le teimi o ti ai. Ma le teimi o mai ai whawhita auli o le ngase. I lona soifua maloloina. O ke makua i o wafola. Tele saidi dinga le namata upu anga i atu. E le whai unga lewa yaso ma le amatanga o lewa yaso e le moe ai i tātou. Tātou te o sa ili le aunga ma le anu fale o nei mea. Ina ia manino ai ma malama le tunu. Le tasi tesi ma le 8 miliona tāla. Le ana tu ue toe wha matu atu
I tu malo uma ele i o i le miliona lon tolu. O le poloketi o le tasi le miliona ta la. E pei ona avea o se mata upu au tu. A le fatu tu i le tua Samoa ua tasi ina ua ulu fale tau ave mata ita ia le malo. Ina ua mai a le fast full mon tupu tau sanga o tau ave mai e le sunga i atu le epa. Ma le hero pipi. O le atu ula o le ale me fai ai. A o le teimile nei o lo avea i a le sao whapito ma pāle mia whaauau. E te tau wai. O na whaasafua le nase leni ma le natupe. I le pa ia mawalunga o i tu malo. E te tau o na whaoo i aia lātou tupe ma lātou seledi. A ia. Ia. E ila le talutonunga. Ua uma o na pasia ele pale mene i le tala whātatau o le tupe. Ua mai au na fuafua luafelua wha luafelua lima. Ele au maia lai se fola sanga awa lea na tau fia nei. I ele whaitau ina mua mua o le tala au tū ma le tala wha popo o le tupe na mafua ai ona pa le malo, ua le talia ina le tala o le tupe. Ma le tali tonunga, a whaila ua umona pasia. I le tala whaatau o le tupe lua o, lua tolu, se o, lua o, lua wha, lua lima. E te tau, maono mea. Le wha sopo loa o le tufa o le tasi, tesi ma le valu miliona. A oila, le pule ua whaatula i mai ai se la ngona whapea. O le a kaputa i whapea. Ta ofi le tesi ma le valu miliona. Ta ofi ai fuafuanga alual mamao lea i tu malo, ma lea i tu malo. I mea sa fuafua e whaalu i ai i le tupe le nei. Tasi tesi ma le valu miliona. E wha uma i ai le 5 miliona e pei ona fola mai e le wha tutua i le tua Samoa ua tasi. A o le i o ina vā le whangatia. Ma vai lua i nai. Le fionga le sau whapito ma le palemia ma le si vaenga e tō sun ma le tō lima. Sunga lauli ana maria toa. Ma leisi vai ngole fast e se fulu e lua se fulu ia ma le se fulu ma le valu a le sunga ia tu le epa o le so sa balaulia ia u se fala au nga whapitoa talanoanga fo i ngase o malo ia ma se avanoa le lei whafonga i fo ia le atunu I lungo le televisa New Zealand. Ma le polokalame o le tangata Pasifika. Ma fsiringi ai le mata upul nei. O le o baba ai nei. I meo tūlanga wo o iai ia ngase o malo. What do I make of the new developments now with the political crisis and political turmoil? With the political spectrum in Samoa. Ai la utala, sa toi whafo I tua. Whafo I tua o le mafua anga walanga o le hape pese atangata o mōli anga o le sunga lauli na mafua ai o na vāle whangatia. Ai ei le mafua anga nā lai o na whaia mōli anga whasanga I le sunga lauli. E mafua uma mai lava. I le maliu o le tamata la vaule I atua. Me walala na e whate I ai ia le whatalandoanga lea. E rei maal malamba. Ia le na whaia le whatalandoanga le so I lunga le TV a New Zealand ma le.
ma le tangata Pasifika, po le ale mea na mafua. Ta mafua i le maliu o le tamatala vau ma le National University of Samoa ia tu au. E tele mea na nga i ai. Awa, o le mata upu lea, tātou te o e wā iri mai, le mafua anga tonua, ana le ai le mea lea. Le tu malo le tamba lea ma le maliu o le tamba lea ona o le hit and run ma lau manu ia ai ia se whaipule o le pāremene. Ana sao ma le lei le suesuenga i le tali tonunga le nā ma whaatua tua i nā ai le au mai o whaamtalanga sao. Se manu e le alu ia la auli e whai ni suesuenga pe o mali o e whai ni suesuenga. Mai o tel tonu foi. O le aia ta tau lea a tangata. Sos tangata. O lo iai fo i tonu. O le wha vai o lea tunu. The right for us to find the truth and nothing but the truth. O le si foi me tau le wha maa lama ma wha manino le melea. E leo au mai e le tula fono ma protocols a leo ma lato ma ta upu wha le tula fono e lima teita i nai ia ni su enga wha pea. E lua upu e tula i mai. Was this investigation or a private investigation authorized or illegal? Authorization lona winga e le ai se whaatangana, mana o mia le whaatananga, mai le komisino leo. But, is it illegal or illegal? There's a sengalana o mtau. E le ai se soli tu la fono ua whaia e o ai e whaile suasu e ngā le tangata la vaia. Pei fo e ona iei le matau po le private prosecution. A ua le whatutoina ni suasu e ngā nis tangata e ma whaia le tangata ia ona whaia lana suasu e ngā. Awai le whaasaina i le tula fono. So, Leo and Lauli's investigation wasn't authorized, but it was not illegal. O la ufina ule na. Ele I whaatangaina a ele I solias tula fono. And why do people make private investigations and private prosecutions? Is because they don't believe the original investigation. La tote le tali tonwina. Le ulua I su enga I le te momo. Leo ua umana whaafonga le tunu ulmol mau le fionga I le komsina. Whaia o ia lau whai unga ma lou tali tanunga ma tau fiofi e pe ina. Au te le whai atu e se pe sao pe wha. Sao noanga ia le komsina o le sao noanga le nā ma le mori mau le nā le komsina. Leo o tātou tala noa I awa ua uba. Ia mana tua upu I lua leo te whai atu e nei. I lalo lava la ia o tula fono mata I ala ale ofiso le leo pe ona sa no le komsina o le suenga a lio fatau malama e le soli tula fono ai le I fatanga ina al komsina I lo le se sengo mena. It was unauthorized but not illegal. Ele I whatangaina, ai leo se soli tu la fono
le whai o le suenga a seisi tangata e tusa ma le mataupu nei. And mark my word, lau tō silsila iai le tō tele o tangata, people have been implicated, their names are on the records. You won't be surprised I tangata o le a toso ma I tutonu. Toso mai tutonu. Toso mai tutonu. Awa, o la tō nei. Lea na whauluina tangi nei ma whaiwhai upu ele mata upu nei. Lea lātou te iloa o lo tā ua o lātou swafa I mole mau. Ma whaamatalanga o le wailoa umatangata. O lātou whaila nei na whauluina tangi nei. E toi u iei le mata o le au e toso mai I tonu e o mai e tali. I mata upu ia na aveia lātou tangi. A whaila o leo ua mori mausa mwelu. O lana telefon. O le whana. O tupe. O povi. O le pāti. E whailonga ilea so whanau o le tamao lon tō lua ia si vai. O le whasila na e tūlai mai. Na whawhewhea. O le whaatau povi. Na whawhewhea o na whai nifa oro. O le tō lua o Samuelu. E lua ai ta I toititi ta I lima se lau ta lai le nifa oro e tasi. Whē me au mai ei tupe ia. Nā ua umana ta o mai e Samuelu le mea na mai ei tupe. Le tangata lea na lau manu ia mai lava le amatanga. Wa uma foi na mata le tangata lava le tasi I ata the contents of what was in Sam's phone. O ia foi na talo sanga ia Samuelu. Ala pe atao fia watana. Ai longo lo fiso le leo o mai ave le telefoni. Interesting, eh? Ave lola ia lea. Se mea tō tino le nā tangata. Lala foi la lea. O lea ua matua nofo whaatalitali lea tunu. Awa tusa pe tia I e Jeremia sua le telefoni. The records will speak for itself because they are recorded and encrypted on the data that is stored with those towers. Au mantua of the pesi atu e lau tua lea lau ngā le atau sa vere le tau sanga watua na iatrio mai le tai au le nei. The phone records will convict someone. The phone records will prove communications between people that are implicated and other people that have become witnesses to this case. O te manatua le whaamsinonga o se tasi o lo ainga. Na masalumia I se whaalawelawe na maliu ai se tangata. Elena o na ia ai toa tele I lātou sa lātou. I le taimini na au mai ai I records uma lava. Disclosures uma. E matautia. Na au mai wa print out uma mai ai. O le text, o le telefoni, o talanoanga, o le taimi, the timeline, tilo I ai leo. O upu sa fai e tau mawhai ai e wha lilo se mea
I le vaolis tangata, malis tangata, each and every one that was implicated in that specific case. Na maua umma no telefoni. Marisi fo i mea leo te whātua nei. I le tele o le teimi o le suesu enga lea maleulu wa i suesu enga. Le ai lava se teimi e tā ua ai se telefoni a se isi. Ma se fesota inga i le telefoni se i vanga nā loa. Ua tala noa mai limongi. I le tangata nā luatu i lona fale. Te le toi whai atu o le nale wa uma o na salalau i lunga o penga ta whai langi le moli mau le nā limongi. E le iwa ai i lea tangata, e le masani i lea tangata. O le moli mau a le nā o te loa wa levan tau na tuli loa i nā ai. Ia le li whai pule. Aia, muli ane sui i le whamtalanga. Oh, au o tei. E le sau i le mātou whale. Whamatala mai i a te au. Le whaalawe lawe ma le mele na tupu. Le fo i lava la, ua whaamao nia i. Na whaali e sa mwelu wata uma ia o tu au ma le lavea i le pōlea. Ma sila le lei i ai limoni. He knows. He's been implicated and his name is on the record. So he must, and he should have been subpoenaed right there. Ya, wale umile. Le tosong o le mata upu ma le mele. Ia le mele na tu, whai mai loa. Ia na alu lo leo le tangata, i walu sambuelu. Ana whai a Samuelu e tāo fiata i e le telefon. Ai whai mai lo ma le tala a leala. E wau te, i le text mai le tangata. Ai mai e rei loa, rei vai mua i ai. Ana wha whela nei lo Samuelu lau telefoni o text mai ai. Malua sota ia I lavala ia lea and exchanged texts and conversation. So, a relationship between the two gentlemen, between Limongi and Samuelu, was well established. O pese al telefoni. And many of these people have telephones. A o mea ia sa te tauna ulua I tala noa mai ai I le ulua I sel a suenga. Telephony, the line of communication, the timeline, the time frame, the phone records. Manu lo ilunga mal telefonia Samuelu. Lea na halu mal tangata leo Yeremia su o lea fo ila o tātou whātalitali nei iai. I le taimi e sauai e tū tono le pusa. A e tū I fesili e keisi mai lātou. Lo ia lo tū. Mo Samuelu masiona to lo si vaimi. Male vaenga. Na fsilingia ue winga I le fasilsilanga le ua maa nei o na fonga ina I le whamsinonga maa walunga e tusai ma le taimi o le a whaia I le whainga pānota lau tele le tunu luas fulma le iwa o kuso pe mai le fasili e te whamatau se mele lei I said yes, of course. O se mea le lei mo Samoa e toi o ai e toi fili le lei mai.
Po ai o mai a o le toi o mai. O ai e tu ia i le whaatuatuanga o tangata lau tele o le atanu. The uncertainty has now become certain. O le mautonu sai ai. Ma fi naunga sa whaatino nei. O le whaamsinonga o mai, o le whaamsinonga o mai. Lea ua mautinoa. O le focus la. Ia, po le mea lewa ave iai ia, tatai iai ia la ngona o tangata. Tuaina o mai lea so luas fulmaleiva o au kusoa se i tātou wō i whale palota. It will be interesting. O le a matua i mata i tuina. E le ngata ia i tātou, i le ngase o malo i Samoa. E mata mamai moa, e mulinga mea tutupu i fiti tonga ma le Pasifika. Ma New Zealand ma Australia i mea e tutupu tono o le tātou atano. Samoa has come full circle. Ua matua i taunu ulelei le ta milusanga Samoa e mea tau porokiki ngase o malo. Ai mai moa mamata mata i ai le Pasifika, New Zealand, Australia, Amerika, ma le atu folau. Ona aisea. Because although we are a tiny nation by population and by land mass, or the size of our country, e tele i o tātou paanga mātua o atunuu o le lalolangi ma le Pasifika tātou te whaawō ma whaipaanga. Our international partners are watching us closely. O ai la tātou paanga ia. New Zealand, Australia, even China, Japan, the Asian countries, Israelu, India, the United States, the European Union, the Union Europa. Avele Union Europa le tātou te black markai. Ina ua wha maunia o Samoa le tia tunu le si fale tā mea o le la umai ei le tupe o le money laundry ma tupe ele lea ma wha ma tā atua i le masini tā mea a Samoa. Ona saule i whafo wal watu wa ma wha iei isi pisi nisi. Ele se le tala le nā. La le mai mo mai. A paanga ia matunu uia. These countries are our partners and allies. In terms of what? In terms of the money being poured in terms of grants. So ni tau tupe. So ni isi vaenga. E whai ei lea to support our budget every year. Lena? La tila mai a tunu uia ia I tātou ma tupe ia lo me whai mea alofa mai ai ma ni mai ai to help support our budget yearly. Tausango. Le ala ua whalongolongo mai. Wa le pasia le talo le tupe. O le ala le whalongolongo mai. Le pasia le talo le tupe. O lona winga. Wa te ena le talo le tupe. O le lei na whaonga masao. Are these grants and these
financial assistance poured into Samoa, are they been used appropriately or misappropriately? Se le ni matupe ia sa saa mai mo le manuia mo le tamau ainga le atunu mafsoasoani le tātou paketi le tausanga ma le tausanga. A lea la ua whape nei le tūlanga wo le tātou malo. Te ena ma le tala le tupe, pa u le tala le tupe, pa u ma le malo. Siringi alo. O le lei masao na whai nei mea. Le tātou wō, e tātou talafou i vai whanua, le anga e tāu o tele, lau sila fia o mea lo tutupu, e New Zealand nei, ia, nanga o le atunu o le tātou te nonofo ai, ia ma tātou malama i foi, a wā o tu la fono na, tātou te ola, ma tau muri ai, ina ia manuia, pe tātou te mālai ai. In this update, Revelations police anticipated an Auckland terror attack from a man who went on to stab 6 people. Police shot Ahmed Samsudin dead after the stabbings at Newlands Countdown on Friday, September 3, 2021. It's been revealed in court police believed he'd commit an attack before his protection tribunal hearing, scheduled for September 13, but just 2 weeks before it was adjourned to an unconfirmed date. They also believed he'd attack on a Friday, using unsophisticated means like a car or knife in a crowded area. Lawyer Erin McGill argues, since Auckland was in level 4 lockdown, Countdown was one of the more crowded places at the time. The New Zealand Shareholders Association wouldn't pass judgment on whether $330 million is realistic in damages from Fletcher Building. That's the amount Sky City is seeking over the ongoing delays to Auckland's International Convention Centre. Fletcher says it's already paid significant damages and will vigorously defend itself. The association's Oliver Mander says the share price is down only slightly. I think it's another sort of nail in the coffin of the long list of issues associated with the ICC and Fletcher Building. The US president's alliance with billionaire Elon Musk appears to be crumbling. Tensions have flared between the two, with a public feud playing out on social media. Shares in Musk's Tesla have dived more than 14% in US trading. US political analyst Charles Feldman says Donald Trump's election campaign benefited from hundreds of millions of dollars from Musk. If Musk disappears and takes the money that he has with him, that is a problem for Mr. Trump and for Republicans, down the road. Feldman says Musk could also lose out if Trump takes away federal contracts he's been benefiting from. That's news. In sport, the Indiana Pacers have upset their hosts, the Oklahoma City Thunder, to win Game 1 of the NBA Finals 111-110. Guard Tyrese Halliburton sank the game-winning jumper with 0.3 seconds remaining in the final quarter, giving Indiana their first lead of the game. Newly appointed Black Caps head coach Rob Walter is confident he can encourage non-contracted players to appear in key matches. Top talent such as Kane Williamson and Trent Bolt have rejected national contracts in favour of lucrative T20 franchise opportunities. Walter wants to give the elite echelon the freedom to do both. Trying to create opportunities for players is a must, and we don't want to lose anyone. We want to certainly look to collaborate properly, coexist. That is sport. Taimilene sa emana oai eteno for mai ate au a otele imautu na o fatali tali lava mositan a ole nei ua enga wiolo ufatu ina ua o mautonu so oseme te
alu I wanda oi Fainga tana o alu atu oi Lema fai lava Epele oi atea Pele ea oi mutai Olo uni ola malo uni tau mawhai O te le wha vai vai O a lava wha o so ngā pele le ai Lava ma se whalo e O e lava moa So o se mea o te alu e wana o alo fanso lo fa moe moe Lema fai lava Epele o e atea Epele o e atea Epele o e atea Epele o e atea Oi moa Oi moa Oi moa So o se me au te alu I wanda o Lema fai lava E pele o ia te au E pele o ia te au E pele o ia te au Moi votu amo Boala uotama Lautaunga apuna etu uai oleta mafutama Dua unga lima Maleto ita imalanga Susana wa eto eva afo ia utafa ingata Netamali utenofo atu iluta inga Aitu atu ele anga etele iyo ola vaini usila Pasia tafana usapopole tele a ilo umafau fau Ae mise usiata pepe maoene ieto e failele ngau Otolu masina etele ivili maila vailo ainga Aosina tupe fo iyo kasunga olewa o mawataitaya Aulena tamalo wa faya ba umalana fana utama Letio wa atu malo sina iya alu ile fai ngamalanga Wa watai lunga ole pipo ala uotama Lautaunga apuna etu uai oleta mafutanga Lua unga lima Maleto ita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa ingata Fauta sunga ofia tala ia sa e fola fola
lava ili toya ina Sili ailo no fo ina Wasa tapu tapu ai malo o ainga Ali itoya ina ese sele numera le asa e au maia E feso o ta ia I mea ole ato ngā lulu e ai E te le tawina o se apu ai na o lo ai afu O te whaatali o i le malahe waalele o ina e mawai lo afu Wa o watai lunga o le pipo ala uo tama Lau tau ngā apu na e tu uahi o le tapa futanga Lua unga lima Male tau taita I malanga Susana wa eto e whaafo ia I ta whaingata Ua mawalei unga te whaatali oe I le ulula palapa Wale tau ngā apu a ua e alu whaapa palalapa Maa ilo le ma Le ngā toia ina pei o sautama Ai ai alo wale te sayu nau le atingi fale Ua mawale unga te paatali oe I le ulula palapa Wale tau ngā apu a ua e anu whaapa palalapa Pa ai ilo le ma le ngā toia ina pei o sautama Ai ai alo wale te sayu nau le atingi fale E te le iloa I nau le au tau Apoi vai uma aina Tau te le no whamau nau le ono masina o le visa E ale da, le uso I ale apai Jehova I lua e alu whaapapa la rapa e ke koe fo I a mai malea ki apa Ua whaamanatu mai fo I a te au A vea fo le lei a wano e whaatalo whaatua I le tō tele o tau le mamalu le atunu o lo malanga mai I nei a wanoa tā ua o ngā luenga whaawai taimi Po whea lava la le whaatoanga o lo o e iai Ya, au te whaatalofa mo whaolofa atu I a te oe Ali I matamaitai Ya mai se fo I le fionga I a tupuola ma le whaletua I a Narosa ma I lato uma o lo I Helensville Ya, o se tasi o lo whanga ma le whaatoanga o lo I ai o tātou uso matua whawhine Ya, ma e whaalua e lo whaatalanoa I ne lunga le tātou porkalambe o le tāno ava Ele malu pui puia, ma le saunga le mu o lo iai. Ia ono le tutu manosi mai o le fionga ia tupola. Ia whapefo I le whaletua. Ia Narosa. I le whaatino ina o meo tūla fono e te tau na mulimuli ta iai. Ma ia ola I le o langa fo I lea e malamalama le vāna nofo ma le ava whata. Ala le nā, wa umi tēne o na whaatino le ngā luenga. Ale a fionga e tupola ma le whaletua ona o le lei o le vaaio I lātou nei o lo ngā lue ai I le whaatoanga I Helensville ia a talo whatu I a te utau ua malulu ua tau foi o na masani o utau tino I le tau I le lei ia ina ia awane I o mai foi I a le mai ma fatulanga whapena Ele Mario le tanuanga le la mai whaiona e maua le avanoa te mai moa I o le atai na foi I lunga le tātou porkalambe o le tāno awa I le asoa tai au. Asoa tai au, tuli matai mai. Le vaenga o le tanuanga le nā ma le TVNZ ma le porkalambe o le tangata Pasifika. Whaftai foi I lo lātou wamana ia. Awa, e le fau. Mana tua o le whainga palonto le lua whelua sifuru ma le tasi, le masino o apirila. Sa whai fo le mātou whaatalanduanga ma le pola kalambe lava le tasi le TVNZ le tangata Pasifika. Ma mātou whina wai ma tilo fo I a oai o le atu lai mai. Sa u whai ai.
Fast food tau sanga o tula mai tula epa malei trapipi. Le ai nisi tangata I tu atu maluma mai. Na pauai o le pati whai, boloa tele. Mai lo utal tununga, I le wawa ai atu, I le atu nuu, malolato mana onga, le tō whale nā le atu nuu. Nā lai o na sui le malo, ma tūla I mai e loa. Ma le whatuatua I le tua Samoa watasi. Le foila. So 4 years ago, sa mātou whapene I matangata nei ma le au whai I Porokalambe le al tangata Pasifika. Na po e la le talanuanga le nā I nei I le siufonga o Samoa, le radio Samoa. A le uo e toi tuli mai a. Po le ase banatu le mata upu atu lai mai nei. Mai le I alo fo I sa utala na whai atu iai. Right from the start, after the election, the general election of April 2021, the transition of power was never smooth. Ile wha matu o mai o le malusi anga wha le malo, wha porokiki, ina ua tūla I mai le wha tūtua I le atua Samoa watasi. Ele I whai ngofie. Na o upu na whetong ia I mwha mai, pe ona sao no tu le mai. Fia me le malo le nale. Tu se e au mai, na o na tongi mai ua na o se upu. Ai o lo o matua tau fiofi le I umaya. Ona o le tali tanunga. Ele I fiaru ese ma le tofi pale mia matu ua. Le pulenga o le malo. The 17th Parliament of Samoa and Fiume's new government has never, ever been settled in well with comfort. The transition of power was never smooth and settled, as Tula Epa and his regime weren't prepared and fought through the courts, refusing to leave office. Le taiao lavalina. Na mata mai ia wha masinonga, ma wha masinonga, ma wha masinonga si o mai le taiao le nei. O lo whaia lava wha masinonga. And then came the death of this young man to au from a student from the National University of Samoa. Tupulo malfala vela belea. Ele maliu o le hit and run. Soa oti ai sola. And this was the start of everything else. Why? I say, because we had matenga in the valley. O le matenga le nao. Ua whaata ua ai so tanga whale tangata whale ainga. Allegedly, the conflict of interest. Because of our family ties, our relationships, has become the biggest conflict of interest. Our family ties is now more valuable and important than our oath of allegiance. Wata watu so tanga whale tangata. Whaale ainga. Whaale wo. Whaale masaninga. Nai loo o le tautonga wha maoni. Sa whaia I lumo le atua. Ina ia tautua tangata. Whaale ele whatua o ia ai. Le aise tama se uso tina se ainga. Mani so
tanga ba la lata whapea. Pero foi atu, allegedly, o le matenga ma le masalonga le na wa o le uso lava o i tātou le masalusalo. Ma le mate matenga. O mate matenga la na ma masalusalonga le na le o mai i le tai au le nei. Ua a vea ma vaenga toa tu ngā wa fia i le malo atoa. Tangata uma, each and every one, the whole country is involved and impacted by it. Ion, i lesi se di tala le na. Le maliu o le tamba lea. Ai ua ona atoa i le atunu. Poison atoa le atunu. Wa vea ma autu o talanoanga. Ma fa soa I so se taimi. Let's put this to rest. Finally, for once and for all. Dea la o whai lol whaamsinonga. Tātou o mai loa e tuu matanu whaale leile ma tā upu lea. Ma whale la wasi ma wha moe ai. So that Tu'au can rest in peace. And bring this chapter to a close. The family needs closure. The village, the church, the country, the government, and parliament that has now been dissolved. Yo. Tosi sila yele mea. A o I foi. Na faa dia ai le mana o le tua. Na le mana o le tua le nfai. Ta lepe ai toi fau. Yo. Olo utal tulunga le na. Au ngā me tutup. Tele le sona tā ua o tātou wa oa o ina mai I le mele o tūlai mai nei. Whaata apele palamene. A o se mea fia fo I nā I le ngona o tangata uma. Tātou o e whafo I le pule I tangata. Leanga o fia pupule tangata uma. Upsa sa o nare tau se vea watu. Ire tau whai atu se mea whapea a oi pai mla Faiva ai. Ma nei alo tau whafonga ma whalongo le lei I ai. A tonu. E no whawhale a sa tu ia maa. O no tau ma whawhaula ia le I ai. I le loto ti ngāo tangata. A o seisi se I manatu ane. Le atunu. Ma whape e talo whai. O ai ea o le atua inei nei mea o tātou o te tai wa au mai iai le whātua tuanga le atunu. A o le alofa fo I o le atunu, ma le maa au tu la I o le atunu. Lea o tātou wo o iai. E sa o ai le pese fo I lea. Le mea o tupu ia Samoa, le pese le tia maa. Wa sila mai le tua I le mea o tupu ia Samoa, ua wa ai fo I ai o umata. Ja. Tātou whaano manupea. Nei mea, the investigation about the death of this student has led to the chaos
a political crisis, the parliament was involved. Cabinet was involved. The people of the country was involved. Social media. Social media was involved and chew it up. It's not good. It is not good because it should have been the mainstream media. Mainstream media outlets, but the social media. And it, to me, it should have never been the platform to trust in the first place. But people are using it to reach out without the social media. Ese mai ile main media sources outlet without ngai tangata. Esa ili fesosoni ai. They have used social media to make their voices being heard. Le ia whaalongo tangata. O le talala sa mweru le aluso o i o. E avela na mori mau le ofiso leo, ai tali tuali maina, ma le amna ia, ma le fatu tuaina. Ma le tali tonuina. And that is a sign of somebody crying out loud for help. Le tangi le nā, le ta'lingolingoa I le wau maua, I le tangata ua fia Mosef Soswani ma fia whaalongo atu I ai se tangata. The narrative shifted straight away, just like that. The story came out, so powerful, so real. Ia mea la te I umaloma tangata. Te soi mai lo mai si auri ia mori mau fau mai si mau. One thing that I'm grateful for is this case to be brought forth. And now it's progressing and it's progressing and it is moving forward. Ta ua le nā. O le Fatinoina ma ua Fatino le teimile nei. O le tātou whainga pālota la le la tātou walo tunei ai. Wana ofo ila utala noanga ile aswande la. As Article 64 states in the Constitution, ata ape le whainga malo tolu masina. Whai ele tāpenanga. E pei ona au mai I le whawai o le atunu. Vaenga onu sifu malwha. O le ala le mea lewo tulai mai. Mana tua o le mata au pua lena au mai e fia me. Ese le tolu masina. Ai ono masina e tauna tu inatu. Mō sui tau vā. E whaulu ai o lātou suafa. Ma whaia lātou wha māwaenga ma tau tinonga. Ua wha māwai a lātou ngā ruenga ma tofinga wha le mālo sa ngā luai a ua o loe tāpena mai pālota. Sau ma le tālo sanga mai le fionga I le komisina o le fiso whainga pālota. Le fionga to le for tuia filolo. John Stanley. Whamole mana o mia seisi masina ma le lua vai aso. O na mawai lai, o loro winga. Semanu, e tolu masina o lo o spela mai le whawai. Hono masina mana ofia me whao popo iai. Male masina, male lua vai aso. O le taru sanga ili komisina. Hono, wha popo le tolu, wha popo male tasi, male lua.
Se fulu masina ma le lua vai aso lea na tu ne fai e pe ana fa pea e le fefe le fefe le famsinonga maulunga ai o sila fia le famsinonga maulunga toe lava o ia le tu tino ma vai le o lo ia nei o so se fai ngā malo te mukalasi e tolu ona whalau pale mene fono whatonu ma le pulenga o whamsinonga toe o ia o lo to toe na te puia le whawai musul whamsinonga e whai ni teu unga whapene ai sea langa e leo se e le pale mene tiu te leo le pale mene whai to pass laws and legislation in urgency because it is a principle of necessity and a doctrine that needed to be practiced or put into practice or processed. All three judges, Chief Justice Satu Simativa Perez, Senior Justice Voi Clarence Nelson, Senior Justice Leutele Niava Mata Tuatanga Loa. No extension. Ele toi to soa I tua le mata upu o le palota Leutele le tunu ta pena. Malie oe tu ia felolo. Ia malie fo I oe le sawhapito. Tato wo le whawai o le tiute lea mal mata fo ioi. Ale whaamsinonga. Pui le whawai. Se I umamaili tato whainga panuta lea. Ia no maila ia lea o toi ai le pale mene fau e se ei ina ia lo tea le mata upu lea. Ma whaia iai ni suinga I le whawai mo le anga I le lumana. Tato wo tala pese lea walo whatua I a te oe. Mai o se mele leifo I lea mo le atanu. Now the uncertainty has become certain. Wale o to iai se toe whememe ai. Ai ua iai le tali tanunga. Mau tutu. Slow
Na. Ale ua toe lua se fulma le tolu minute. Ia ona tā lea o le itu lai. Fitu tuli au pū le tātou por kalambe le aso tai au wal por kalambe le nei o nganga I fo Faiva o le o tāwalunga iai le nei as whareile. Ia rau tō wole malolo a o tai au. Ia tātou te ala usu foi. Ia whaile mea ai o le kai au la tō maanisi tāpenanga. Ia ai tātou te wheilo I mai I le tāo le sifulma le lua le tai au. Ia wā ia le tātou por kalambe. Palu fo le sua lofi o le atunu, moli ipu le tai au, ia ava mua I le atua I le tātou tāno ava I le asua tai au. E te maua I le sao. Ia matau au whai fo I maisi mata upu sa talano I na mai le aso whareile. Mai le aso nga fuasi tau mai I le aso. La malo whapitoa I le aso tai au, o le fionga I le tamaitai tu stala whasa le lau, o le sui lea o le Radio Samoa I pia. Ia, ele toi tau whailo foi o tau masani masila sila I ai ia le atunu I lana foi au unanga ma le tautua. O le li potia mai o mea lo tutupu I Samoa. O tātou telefou, ia, o tala I vai whanua, ai maise, o ni tala tuli loa, e pei o na iai le whaamsinonga. O le whaamsinonga o le se lau tau sanga. The case of the century. And justice for Tuau. And justice for all of us. You know, a mai ele whaamsinonga mo I tātou uma. Ina ia toi whafoi ai, ia mea ua whale tonu. Tā ua o mea o tutupu, ia puna whanau ai, ni mea le leit. Ia ala malola le nā, le whiunga ia lilu mai awa, maina mai. Ia whatasi fo I ma le tele o isi fo I ma tā upu o le tātou whasoa iai. Ia wā le nofa sila fia e le atanu. O le ave pasi e whatali e le pasi moe mo o tau I le fia fine. Ia o le sunga a sau seu si ufanua. Ia o le a sui le sema. Ia a wā fo ia le whaafonga tāpua ia le atanu. E le barbecue le whaatino tai au le sunga ia tolu manabe. Misilu ki soa ma le tofa ia fuse cook. Whaumuina. Le o maua details I le angai tā ua tele le nafa moe manatu. Ia o le a whafonga. Ia ma whailo. I le whangatia I le aso tai au. I le tātou por kalambe. Ole tā noa ava. Ia ona tabalunga tuai leo se leo I nei aso whaafti tele Samoa. I lau whaafonga. Ai mai se foi. Ole tāpua inga anai ta mam tina matua. Mai se o tau leo whaingaruenga o wō mai masani. Ia uso foi matua whaafine o paanga tō tino. A leo te wawa ai atu. Whataro whatu ia Grace FCO. Ai mai se ia le tamaita. Ia vai le tāpua inga mai I o I sola ua male malai pai lei. Ti mali siau. Ta alofalava alofatu I o tātou ainga o me masani re ngā tele. Tātou nu ui salwa fata o sola ua o manunu o lofi. Ia whapea foi le a aio le kale sia Yesu Keriso lau pa io aso ngatai. I sauni atu. Talo fatu I le uso ia tongia. Ia whapea na foi ia le tamaitai o lili ma le whanau. Ia ele ngata foi lea. O le fionga ia whamausili ma la antifuyono. Whamausili te lea. Antifuyono, ia whapea foi, ia le tamaitai o Ponita, ia ma kia lea lai kikiki. Au tō umalawa lo whanau lo mai tātsi o lo maua le malosi o le tātou tina ia antifuyono. Ia whapea na foi le tina tātou anti-matua o whaamuli mai pēi lo tātou ainga. Anti-Olivia Seu malu. Talo fatu ia
le atou sa vea ia te oe ma le tātou ainga. Whapea fo ia le sunga ia au mua sa meli ia whapea na fo ia lo tātou ainga leu so ia peneru ma le tolua ma le whanau ma outou uma. Ta moe lo leime uma o le tātou nuu ma le tātou ainga. Talo fatu mama whaftai i le tina o le mātou ainga. To whaia so alo leu lua ia li I la whaitele whaapale pale mata o le alofa li sona la ulu la vea. Ya, o lo tapu ai mai, a moe, ya, o le nā ua mai atu le tīre o nā whaala velave sa whea ngai ma le tātou ainga. Ya, mai se lava. O le whaamina tuino le se lautou sanga o le ta'longa la kapi I te tolu o le tātou nuu I mota. After le tua o whailoa I malai I whalefatu. Ya, ai mai se fo I le fionga I le matua le to whaiono. Asi ma patu whapea fo I la ua na tai. Ta mapua manungi a manu. Ya, ma le mamalu ni no fo I tu ainga ia fuata. O leo te wawai atu o tai au ia le tournament o le taito fitu. Ia, ta alusia fo ia maua I se update I au e luas fulma le wha o le atau wā. I le wha ai longa ina o le se fulu se lautau sang. O le ta'alonga la kapi I te tonu o le tātou nuu. O le nuu pele. O le soela I le ma le corporate dinner I le aso a tai au. Ia tawhia ia ia ai ianga leile tua ma ia tautai oai I la tau la whaafoina ia le whaamoe o le tātou nuu ia maua le fia maua le saunga le mu ma ia whapena fo I o na iai ia leanga le leio le atua ina ia mana tua ai ma whaia se whata I ta inga le lei mo isi au ngā tūpulanga o le tātou nuu mō le lumanai. Ia, alo whātu le whionga I le aloli I a paito maleifi papali I tele lei a taua Romney le vea. Alo whatele atu fōi lei a taua Savea Sayuli Al Harrington le vea. Ia, alo whātu whaapitoa lava mo oile uso lo whai masui o le tātou a inga I te tolu o le tātou nuu. Ia le sunga le a taua namulau ulu fafonga mua o le vai maunga pūpua li I Hawaii le vea. Ia, o lo whaanga nā mō onga le reina. Mangalo se leo le a taua sa vea le reipo ia tātou whiloa I le aso a tae au. I le tātou pola kalambe. Ia, e lui ai le sualofi o le atunou. Ia, mamamoli ipu o le tae au. Ia, ai avamua ai le tua tai atu I ai loutou soi fuatu autou. E se tasi o pese le atou sa vea. Ia, e whaamanuia o malofa atua I te oe. Tufo le tātou pola kalabe. Ia, am whapena fo I nai ta maam tina mātutua. Whiroi tae au. O uso matua whawhine lunga le tātou apia fōlinga. O lunga le tātou YouTube channel, tufa le tātou porakalambe, and share it. Subscribe to it, and we'll see you tomorrow. I leave you with one of my songs. E mana tua pea oe. Ia, lofa telefo I mo oe. Ia, whasoi fo ia, ma ia manuia. Aova ai I o wholinga No watana o te uina Pe esa sa pe awe e tu I whea Ai ona ulo ualofa Mo oele mawhaina uma Ta o toi foi le pongi sa
E whaangalo le whaingata Ai mana tua pēr o fōlinga Ai ona loa lofa O oele mawhai ona uma Ua o iloa wa e alu Ai whainga tāna ngalo o ilo whatu Tau mawhai e whaangalo Ai mana tua pēr o e se aso Pea o tau talele sao E manu malo la lo manao Ua o iloa e alu E whainga tāna ngalo o e lo whatu Tau ane o la uwa ai O roa tutu whaatasi mai Ma la u whaalonga wa e whaatofa mai Ai te maua lo lofa mo e